Саргылаах саҥа күн барахсан салаллан кэллиҥ биһиэхэ. Сойбот сонун доҕордоох, кэрэ кэпсээн кэһиилээх, күн сырдык сардаҥалаҥарыгар уйдаран киирэн кэллиҥ мин дьиэбэр. Үтүө сарсыарданнан! Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха көрдөрөр-иһитинэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитигэр холбоннугут. Уонна бу чааска биһиги Аскалоннуун эһигитин кытта бииргэ буолаары ыксаан тиэтэйэн аҕай кэллибит. Саҥа үлэ күнэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар бүгүҥҥү күҥҥү таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэни сүрэхтэн баҕарабыт уонна сандалы остуолгутун тардан кэбиһиҥ, итии чэйгитин өрүҥ уонна биһиги ханаалбытын кытта бу күн устата бииргэ буолуҥ диэн эһигини ыҥырабыт, угуйабыт. Оннук бүгүн саҥа ый саҕаланна, саҥа күн үүннэ, онон саҥа күммүтүн, саҥа ыйбытын алгыһынан саҕалыыбыт. Хук, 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 хук. Дьолуну тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно. Кыһыл саһыл кымньыылаах, ой-буур оонньуулаах, көй боллох сэксэ олохтоох, сөҥ сөгөлөөн тусаһалаах, эһээ диэтэххэ эһээ диэччи, бардам тутуу, барылы кэскил, барыылаах баай байанай тойон эһэм. Бэттэх көрөр бичик. Дом. Алгыс баһа сыаланнын. Баай барыылаах Байанай ыйа үтүө хараҕынан уонна эйэҕэс мичээринэн көрүстүн. Бу курдук саҥа ыйбытын, саҥа күммүтүн, бүгүҥҥү биэриибитин саха сиринэн алгыһынан көрүстүбүт. Онтон сахабыт сиригэр күн-дьыл туруга хайдаҕый сибилигин билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 10 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 18 күнүһүн 10, соҕуруу улуустарга 10 күнүһүн 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 18 күнүһүн 9 кыраадыс, Өлүөнэ ылын тардыытынан 24 күнүһүн 13, арҕаа улуустарга 9 күнүһүн 5 кыраадыс тымныы. Халыман-Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 30 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 25 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дьааҥыга 24 күнүһүн 17, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 17, күнүһүн 13 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар биир сөкүүндэҕэ 1-2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 9-11 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ бу курдук халлааммыт туругун бүгүн сарсыарда иһиттибит, онтон аны салгыы сонуннары истиэххэ. Саха сир информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Дорабылырун. Дьокуускай Ларбестээх хайысхатынан салгын олбохтоох суудуналарга айан сыаната балтараа тыһыынчаҕа диэри үрдээтэ. Катердар күннэтэ хасыр дэһэтти чаастан киэһэ сэттэҕэ диэри сылдьаллар. Дьокуускайтан 202 түөлбэҕэ баар сөтүөлүүр сиртэн туруналлар. Аллара Бэстээхтэн уу суудунатын кэтэһэр кытылтан хоҥноллор. Мин бизнеһим киин мобилизацияламмыттар дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэ иитинэн кылгас кэмнээх курстары ыытар. Манна быстах хомуурга барбыт урбаанньыт дьоно үөрэниэн сөп. Үөрэх онлайн көрүҥүнэн барар баҕалаахтар Мой бизнес 14.рф порталга киирэн сайаапка хаалларыахтарын сөп. Үөрэҕи бээтин сахсын босхо ыыталлар. Баҕа биллим диэхпин баҕарабын. Билигин бу частичная мобилизация кэмигэр мин оҕобун, оҕолорбун уже бизнеска туруорукпун баҕарабын, үөрэттэриэхпин баҕарабын. Ол онно үөрэтэрбэр оттон элбэх курс ааһыахпын наада, билиэхпин наада. Предприниматель дьоннорго наһаа туһалаах эбит. Предприниматель киһитин мобилизациялаан кэбистэххинэ готовай ити хаҥа законнар таххыбыттар. Бүөр көһөрүүтүгэр бэлэмнэнэр ыарыһахтарга анаммыт кабинет Саха сиригэр арыллыаҕа, туһааннаах сулууспа ирдэнэрин туһунан Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр дьүүллэстилэр. Манна «Здоровая печень» уонна «Надежда на будущее» холбоһуктар кыттыыны ыллылар. Бу курдук анал кабинет арылларын эмтэнээччилэр туруорсубуттара ыраатта, ыарахан эпэрээссийэ кэнниттэн ыалдьар дьон хайаан да быраас көрүүтүгэр сылдьыахтаах. Оттон маннык кабинеты республикатааҕы бастакы нүөмэрдээх балыыһа иһинэн арыйары былаанныыллар. Киһи доруобуйатыгар кутталлаах ыарыылаах кыыллары утары охсуһууну күүһүрдүөхтэрэ бастатан туран карантин быраабылатын кэспиттэргэ уонна карантин кэмигэр ынах сүөһү өлүүтүн кистээбиттэргэ ыстараап суумата улаатта. Маннык сокуон сотору кэминэн күүһүгэр киириэҕэ. Ол быһыытынан ыстараап гражданнарга 4-5 тыһыынча дуоһунастаахтарга биэһэҥҥэ тиийэн, онтон юридическай сирэйдэргэ 105 тыһыынча солкуобайга диэри буолуоҕа. Аныгы индустрия оскуолатын тэрийэргэ Саха сирэ 86 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобай ылла. Бу оҕо үөрэҕин, айар дьоҕурун тэрийэр саҥа халыып буолар. Маннык оскуолалары художественнай училище уонна культура, искусство колледжын иһинэн тэрийэхтэрэ. Барыта алта хайысха, электроннай музыка, хаартыскаҕа түһэрии, видеоҕа устуу, анимация уонна 3D графика баар буолуо итиэннэ интерактивнай сыыппара технологиятын үөрэтиэхтэрэ. Бырайыак 12-17 саастаах оҕолорго ананар. Художественнай училище киирии экзаменнэри бэс ыйыгар ыытар былаанныыр, онтон балаҕан ыйыттан оскуолаҕа үөрэтэн барыахтара. Ити үс хайысхаҕа буоллаҕына биһи оборудование уонна үбүлэниэхтээх федеральнай культура министерствотыттан. Онно 403 миллион тақа сумма кэлэр. Онно сервер уонна компьютернай оборудование бүтүнүтэ буолар эбит. Биһиги буолана бэйэбит программатын суруйабыт учууталларбытыгар. Ол курдук үс учуутал штата көрүлүннэ республикаттан. Бу үүммүт нэдиэлэҕэ дойду олохтоохторун уһун өрөбүл күннэр күүтэллэр. Сэтинньи төрдүс чыһылата норуот сомоҕолоһуутун күнэ. Быйыл бээтинсэҕэ түбэһэр, онон бээтинсэ, субуота уонна баскыһынньа үс күн өрөбүл буолар. Маныаха чэппиэр бырааһынньык иннинээҕи күн буолан, үлэ күнэ биир чаас кылгыыр. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэлэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сонуннары биһиги НВК Саха онлайн диэн сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ App Store'тан уонна Play Market'тан НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдаан ылыҥ уонна бу сир үрдүн хайа баҕар уһугар тиийэҥҥит биһи ханаалбытын быһа эфиринэн көрүөххүтүн сөп. Оннук оттон бүгүн саҥа ыйга, саҥа күҥҥэ сулустарбыт тугу түстүүллэрэ уонна ыйаллара буолуой салгыы гороскоп. Хой, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Саҥаны сыаналааҕа тылаарга ыксаама, оҥоруохтаах дьыалаҕын эрдэттэн былааннаннаххына үгүһү ситиһиэҥ. Оҕус, күн саҥата уустуктардаах буолуоҕа. Тус былааҥҥын, санааларгын өйүүр дьон аҕыйах курдук. Атын дьоҥҥо аһаҕастык кэпсииртэн туттун. Бу күн урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэргэ дьулус. Игирэлэр, күҥҥүн уустук дьыалаттан саҕалаа, бэйэҥ күүскэр итиэннэ айар дьоҕургар эрэн, оччотугар ханнык да уустук соругу түргэнник быһаарыаҥ, киэһээни үчүгэй сынньалаҥҥа анаа. Араак, түмүк оҥорорго ыксаама, бастакы өйдөбүл сымыйа буолуон сөп. Туох эрэ иһитиннэриини дьоҥҥо үлэстиэххин саныыр буоллаххына, бу чахчы буоларын билэн баран таскар таһаар. Хахай, бүгүн бэйэҕэр уонна атыттарга элбэх туһалааҕы оҥорор кыахтааххын. Күн устата үөскүүр уустук соруктары чэпчэкитик быһаарыан. Бэйэҥ кыаххар эрэн. Кыыс, күн саҥата санааҥ өрө көтөҕүллүө, саҥа ураты көрүүлэр, санаалар кириэхтэрэ, сулумахтары саҥа билсиһии уонна истиҥ сыһыан күүтэр. Ыйааһын, дьоһуннаах дьыаланы оҥорорго үчүгэй кэм, урут кыайбатаххын бүгүн хотуоҥ, ис кыаххын арыйан, саҥа хардыылары оҥорон ис. Скорпион, инники өттүгэр туһалаах билсиһии баар буолуон сөп. Бүгүн бэйэҕэр элбэҕи саҥанар ыйыаҥ, урукку сыһыаны бөҕөргөтөргөр кыах баар. Охчут, кими да батыспакка бэйэҥ тус суолгун тутус. Күн устата үөскүүр кыһалҕалары түргэнник быһаарыаҥ. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥороргун умнума. Чубуку, чэпчэкитэ суох күн, ыгылыйыма уонна ыксаама. Олорон эрэ күҥҥүн оҥоруохтаах дьыалаҕын былааннан, оччотугар харгыстары чэпчэкитик туоруоҥ. Күн иккис аҥаарыгар үчүгэй сонуну истиэҥ. Күрүлгэн, бу күн ураты, санааҕын көтөҕөр иэйиини бэлэхтиэҕэ. Урут оҥорботох дьыалаҕар дөбөҥнүк ылсыаҥ. Дьоҥҥо сыһыаҥҥын тупсардаххына, бэйэҥ тула үтүө дьону түмэр күүстээххин. Балыктар, бүгүҥҥү күн хараххын арыйыа. Урут өйдөөбөтөххүн дьэ өйдүөҥ. Бу инники туруорар соруктаргар күүс-көмө буолуоҕа. Ис туруккун иһит, ол эрээри дьон сүбэтиттэн аккаастаныма. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин өссө биирдэ санатабыт. Ол курдук WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэрдэргэ нүөмэргэ эһиги эҕэрдэҕитин, сонуннаргытын ыыта олорорун оччоҕуна биһиги манна осколоннуун ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон саҥа үлэ күнүгэр киһи барыта оттон туох сонуннааххыный диэбиттии бу күөх экраны арыйа баттааччы. Онтон биһи эһиэхэ анааны бу ааспыт күн, саҕаламмыт күн саамай чаҕылхай кылгас тэттик сонуннарын хомуйдубут, салгыы көрүөххэ. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Тимээн Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо муҥха кэмигэр көмүс балыгы булбуттар. Бу туһунан социальнай ситимнэр иһитиннэрэллэр. Эр дьон оҕолуу үөрбүттэрин видеоҕа сиһилии көрүөххэ сөп. Баҕа санааларын этэн бараннар балыгы төттөрү ууга ыыппыттарын туһунан тиэрдэллэр. Дьэ кырдьык олус дьикти уонна киһи кэрэхсиир түгэнэ буолан ааспыт. Мээ Хаҥаластарга эҕэрдэ. Салгыы иккис сонуммутугар киирэбит. Ол курдук тыыннаах музыканы оннооҕор ынахтар эмиэ сэҥээрэ истэллэр эбит. Ол курдук биир музыкант ферма аттыгар тохтоон саксофоҥҥа оонньообут. Онуоха мэччийэ сылдьар ынахтар саксофон тыаһын истэн кини тула тоҕуоруһа мустубуттар. Инньэ гынан ынахтар босхо кэнсиэри сэргии көрбүттэр, өссө сорохтор намыын ырыаҕа уйдаран оннооҕор тэҥҥэн күөлэспиттэр. Дьэ бу курдук дьон-сэргэ эрэ буолбакка, ынах сүөһү эмиэ тыыннаах музыканы астына истэллэр эбит. Эһиги эмиэ оннук боруобалаан көрүөххүтүн сөп күндү көрөөччүлэрбит. Истиэххэйиҥ эрэ. Дьокуускайга Ленин проспегын саҥа оҥоһуллубут суолугар разметканы уларытан оҥоруохтара. Өрөбүллэргэ социальнай ситимнэринэн хаачыстыбата суох оҥоһуллубут суол разметкатын көрдөрөр хаартыска социальнай ситимнэргэ тарҕаммыта. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев сыыһаны уларытары модьуйда. Кини үлэтин барытын гос ирдэбилигэр олоҕуран оҥорору сорудахтаата. Санаттахха, Кулаковскай аатынан уулуссаттан ЛОР тэрилтэ дьиэтигэр диэри Ленин проспегын суолун сэтинньи хүрбэһис күнүгэр диэри арыйыахтаахтара. Маннык быһаарыы куттала суох хаачыстыбалаах суоллар нацбырайыак мунньаҕар этиллибитэ. Билигин светофордары, суол бэлиэлэрин сырдатыыны оҥоруу хаалла. Дьэ бу курдук саҥа ыйга, саҥа күҥҥэ биһиги маннык сонуннаах буоллубут. Ото күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэргитин ыыта олороорун биһиги ааҕыахпыт. Онтон билигин реклама кэнниттэн биһиги эмиэ студиябытыгар көрсүөхпүт. Онон оттон биһигини кытта бииргэ буолун, биһигини көрүн сэргэн уонна оттон саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданнан буолуохтун күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Өрөгөйдөөх күн тосхойдун бука барыгытыгар, онтон биһиги бүгүҥҥү сарсыардааҥы биэриибитигэр устуудьуйабытыгар оҕурсуу, помидор, дьэ бу курдук клубника, оҕуруот аһын олус минньигэс сыта иһэ эмиэ сайыҥҥы сытынан дыргыйда дии. Наһаа минньигэс, сип-сибиэһэй сыттаах. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги сылы эргиччи бу курдук сип-сибиэһэй оҕуруот аһынан аһыаххытын сөп. Ону тэҥэ бүгүн саҥа күҥҥэ бүгүн буллаҕа дии, саҥа ыйга оҕуруот аһынан уонна бу фруктанан аһыыр дьоннор күннэрэ эбит. Ол эбэтэр вегетарианецтар күннэрэ буолар. Аха, онон бу оҕуруот аһын эһиги Саюри компанияттан тиийэн ылыаххытын сөп. Самай сөптөөх ас буолан биэрдэ. Итиэннэ оттон быраастар даҕаны, учуонайдар даҕаны этэллэринэн бу кыһынын киһи оҕуруот аһын элбэхтэ иһиэтэҕинэ элбэх битэмиини ылынар эбит, доруобуйата бөҕөргүүр, оччоҕуна ыарыыга, бу тымныйыыга ылларбат эбит. Онон дьэ бу олохтоох ас буолар, хаамай үчүгэйэ диэн уонна бу Саюри атыылыыр салаатын нүөмэрин сурунан кэбиһиҥ 8914 270 10 68. Өссө хатылыам 8914 270 10 68. Саюри бэйэ аһын талабыт. Оннук. Салгыы барабыт, ол курдук биһиэхэ бу сарсыарда сонуннар киирэллэр сөп, ол курдук аахабыт. Нэһилиэги сылааһынан хааччыйар, олорор дьиэ уонна коммунальнай хаһаайыстыба соболооҕу филиалын үлэһиттэригэр эҕэрдэ диэбиттэр хаартыскаларын көрдөрөбүт. Саҥа чоҕунан оттуллар котельнай 2017 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Дьаныардаах үлэлэригэр биир идэлээхтэрбитигэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт диэбиттэр. Дьэ бу курдук соболоохторго эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ саҥа котельнай үлэҕэ киирбитинэн, онон оттон саҥа күҥҥэ өссө үчүгэй ситиһиилэр эһиэхэ кэлэ турдуннар диэммит баҕа санаабытын ыытабыт. Бу курдук олус үчүгэй хочуолунай хочуолунайы көрөбүт. Манна курдук хаартыскалаах эҕэрдэлэр кэллэхтэринэ киһи даҕаны көрөн сэргэхсийэр. Хайдах халлаан турарый эһиэхэ бэйэҕит түннүккүтүн эмиэ хааскаҕа түһэрэн ыытыаххытын сөп. Туох сонуннааххытый? Чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэлэргитин эмиэ ыыта олороорун. Оннук. Онто салгыы баай байанай ыйа сэтинньи ыйа дьэ бүгүҥҥэттэн саҕаланна, саҥа ыйга киирдибит, саҥа күн, саҥа олох. Ол курдук биһиги бу Дьокуускай куораппыт олохтоохторо сэтинньи ыйы төһө билэллэрий уонна бу ыйга туох буоларый? Ону сиһилии биһиги биир идэлээхпит Асра Скрыбыкина туоһуласта. Көрүөххэ. Кыһын саҕаланар кэмэ. Сөп. Онтон бу ыйга ханнык бэлиэ күннэр баалларын билэҕиний? Отобут доҕордоһуу норуоттар доҕордоһууларын күнэ. Уонна Ох, билбэт эбиппин. Идэһэ хайытар, өлөрөллөр, астыллар. Кыстыкка бэлэмнэнэллэр буол. Инне бөтө. Туох бэлиэ күннэри билэҕин бырааһынньыктары? А 4 ноября. День народного единства буолуохтаах. А то бу это подготовка к зиме вот буолла основном. Ас-үөл хаһааныыта да? Ас-үөл хаһааныыта сүөһүнү өлөрүү оннук маннык балыктааһын диэби курдук. Бу бэлиэ күннэрин билэҕин? Атын саҕаланыыта туох бар дии, Өктөөп бырааһынньыга. Десятого день милиции буолар буо. Ынахтарын, сылгыларын, идэһэлэрин өлөртүүллэр. Ханнык бэлиэ күннэр баалларын билэҕин? Сэтинньигэ Мин төрөөбүт күнүм баарын. Так, туох баар өссө? Телевидение күнэ баар буолуохтаах. А, уол оҕо күнэ баар онно. Уол оҕо күнэ баар дии. Күннэрин билэҕин да? Чыһылалары. Хүрбэккэ чыһылаҕа. Хүрбэккэ чыһыла уол оҕо күнэ. Байанай ыйа. Байанай ыйа, аха. Бу ый Бултуур буоллах. Балыктыыбыт. Муҥхалыахпыт. Идэһэ өлөр. Вот. Уонна Ханнык бэлиэ күннэр баалларый быйга? Өктөөп бырааһынньыга. Идэһэ ииллэр бары. Муҥхалыыллар уонна. Муус ылаллар. Онно кысыкка киириэттэн онон бүтэр. Отон урут били Октябрьскай бырааһынньыгынан уратылаах буолар этэ. Уонна халлаан лаппатын мыныйар туохта. Алтынньы, ээ, сэтинньи ыйга лаппатын мыныйар уже кыһын тыына биллэр. Улахан улахан курдук. Мин биир үлэ үлэ. Ханнык бырааһынньыктар буолларын билэҕиний? Оттон бу День народного единства. Уонна тугуна бүттэ. Не баянайым. Бу ыйга бу ый туоратылааҕый? Уу, бу билбэтим. Тугун аҕытый? Оттон муҥха идэһэ туох барыта Хаама. Ити курдук Дьокуускай куораппыт олохтоохторо хоруйдаабыттарын иһиттибит. Кэриспэндьиэмитигэр Астар Скрыбыкинаҕа махтанабыт. Онтон кырдьык даҕаны муҥха идэһэ диэн элбэх киһи эттэ. Муус ылыыта кырдьык даҕаны бу Хэтинньи ыйтан дьиҥнээх сахалыы кыһыммыт саҕаланар, кыстыкка киирэбит. Уонна дьэ бу хэтинньи ыйга эбэн этэр буоллахха бэлиэ күннэргэ Саха сиригэр ый бүтүүтэ хомус күнэ билэтинэр эбит уонна олоҥхо күнэ буолар эбит эбэн эттэххэ. Оннук чатта биһиги салгыы барабыт. Ол курдук билигин кыстыкка бэлэмнэнии кыстыкка киирдибит. Халлааммыт тымныйда. Дьон-сэргэ билигин халыҥ таҥастарын кэтэн сылаастык таннарга дьулуһан эрэр буолуохтаахтар дии. Ол курдук биһиги Сардаана фабрика маҕаһыынын кытта олус үчүгэйдик үлэлэһэбит. Ол курдук кинилэр удамыр сыаналаах уонна үрдүк хаачыстыбалаах, олус кэрэ көстүүлээхтии атах таҥастарын, ону тэҥэ бу соннору даҕаны, бэргэһэлэри даҕаны оҥорон таһаарар уонна бу биһиги республикабыт олохтоохторун хааччыйа олорор. Ханнык да бачыыҥка, ханнык да атах таҥаһа бу тыстан оҥоһуллубут унтууттан, этэрбэстэн, тымныыттан харыстаабат диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Кырдьык даҕаны бу Сахабыт сирин бастыҥ фабриката Сардаана биоһонтон тахса сыл биһиги олохтоохторбутугар, биһиги олохтоохторбутугар буолбатах Арассыыйаҕа бүтүн аан дойдуга бу курдук тымныыттан харыстаныҥ диэн сылаас атах таҥастарын оҥорон таһаарар. Онон дьэ Аадырыстара Киров уулуссатын сэттис нүөмэрэ уонна Полина Сипенко уулуссатын 8-1 нүөмэригэр бааллар. Бэйэҕитин харыстаныҥ, ыарыыттан тэйиҥ уонна бу Сардаана фабрикалыын дьоллоох, доруобай уонна саамай сүрүнэ сылааска сылдьыҥ диэн баҕарабыт. Ото салгыы барабыт биһиги Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар бэлэмнэнии үлэтэ былааннаахтык барар. Манна биир сүрүн хайысха үйэтитии үлэтэ буолар. Ол курдук Чурапчы улууһугар Улуу Кутаҥса олорон ааспыт Дьуойа алааһын сэргэхситии үлэтэ ыытылла турар. Ол туһунан кэлэр материалга салгыы көрүөххэ. Улуу Кудаҥса курдук чулуу киһи аатын олоҕун-дьаһаҕын үйэтитэр сыаллаах Улуу Кудаҥса ыллыктарынан бырайыак 2006 сыллаахтан саҕаламмыта. Биир улахан үлэнэн кини олорон ааспыт алааһыгар Мэҥэ Таас алааска киириигэ сэргэ туруоруута буолар. Бу күннэргэ Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Владимир Сивцев, бырайыак ааптара Дмитрий Попов салайааччылаах анал хамыыһыйа тахсан инники үлэни торумнаатылар. Онтон мин санаабар бу Мэҥэ Тааһы туруорууга холобура өйдөбүлэ өйдөөх киһи. Это бу олоххо тулуурдаах буолуу, бу тымныы тыйыс дойдуга олорон үлэлиир-хамсыыр эйгэни үөскэтии, бу мин дойдум, бу мин дьонум сэргэм диэн өйдөбүлгэ ыччаты иитии иһин барыта сүрдээх сүдү манна киириэхтээх. Сайыҥҥы өттүгэр холобура сөргөхсүтүллэн бу эдэр краеведтарга, эдэр журналистарга аналлаах үрдээх үчүгэй творческай лааҕыр эмиэ буолуон сөп. Онон булара мин санаабар ыччаттарга аналлаах эйгэ буолуон сөп дии Инникитин Улуу Кудаҥса обраһын үйэтитэр бааматынньык оҥоһуллан төрөөбүт алаһыгар туруохтаах. Манна дьон-сэргэ сылдьар, үлэлиир-хамныыр эйгэтэ тэриллэрэ, маны тэҥэ кыстыыр сиригэр бырайыак чэрчитинэн оҥоһуллубут ураһаны чөлүгэр түһэрии үлэтэ былааннанар. Бу эдэр ыччаттартан билигин үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор кинини үйэтитэр уонна өрө тутар кэмик кэллэ дии саныыбын. Онон бу билигин Биһиги ыллыбыт да туруорабыт диэн буолбатах, син билигин хайа баҕарар өттүтүнэн дьоҥҥо-сэргэ өйдөтөр үлэни ыытыахтаахпыт. Ити YouTube каналынан киинэ уста сылдьабыт диэн быһаарынныбыт. Уонна оттон научно-практическай конференцияны ыытыахпыт. Уонна оттон хаамай бүтэһигэр дьэ улахан комиссия буламмыт ханан туруорарбытын, туох памятнига буоларын ону быһаарыахпыт диэн. Бу курдук саха чулуу киһитэ Улуу Кудаҥса аата үйэтитиллэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕоҕо-ыччакка тиэрдэр үлэ тиһигин быспакка барар. Бырайыак инникитин да былаана өссө киэҥ. Оксана Игнатьева, Анна Семенова, Саҥа күн Чурапчы. Чурапчыларга махтал, Ытык Күөл олохтоохторо түөт аҕас балыс кыргыттар Сардаана, Татьяна, Ольга, Анна Тиряковалар ийэ сылын иитинэн Иэйии абылаҥа айар быыстапкалара улуус киинигэр турда. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Бу киэр кэрэхсиир кыл-сиэл оҥоһуктар, оҕуруо киэргэллэр, таҥас-сап арааһа, түөт аҕас балыс кыргыттар, түөт кэрэни кэрэхсиир ийэлэр уран тарбахтарынан айбыт-туппут, илиилэрин сылааһын иҥэриммит айымньылар. Мин үксүн кыл сиэл оҥоһунан дьарыктанабын. Онно уопсайынан оҕуруо да анньар буоллахпына, хахалыы өттүгэр бэйэм ис-испиттэн миэхэ оннук чугас эбит. Ото мин бэйэбин өссө хитэ көдьүнэ сылдьар киһи курдук буолуум. Мин булана барыттан кыра-кыралаан барабылуубун. Иискэ да кыйыбын, оҕуруоҕа даҕаны ити араһынай маскарадтар хороҕор кыһалҕаттан да оҥоһуллар. Онон пока бу миэнэ мин манныгынан дьарыктанабын диэн чөпчөппүн. Онтон мин буллаҕына уопсайынан оҕуруо аҕа Чугаспын оннаттан ону хөбүлүүбүн кэрэйгэни быдан бартын киэргэтиэхпин дизайннарпын баарабын. Балтыбыт Анна онтон бэйэтэ эмиэ наһаа кырахтаҕына маннык тугунан эрэ дьарыктаныа диэн эмиэ санаабат эбитибит. Кини наар үксэ үҥкүүлүүр иин курдук этэ. Онтон кэнники ити билин куоракка көһөн баран бэйэтэ били ыал буолан иин баран дьэ иистэни интэриэһиргээтэ. Чахчыта да хас биирдии оҥоһук хатыласпат кэрэлээх, ураты эйгэлээх. Кыргыттар бары да уһун күн устата кэнчээри ыччаты кытта алтыһар идэлээхтэр. Онон үлэттэн, дьиэ-уот түбүгүттэн быыс булан, ис туруктарын арыйар, уоскулаҥы булар дьарыктара. Мин бэйэм иитээччи буоларым быһыытынан оҕолорго эмиэ киллэрэн туттабын бу туохпун. Холобура, массажный шариктары оҥоруохпун сөп, оонньуурдары оҥоруохпун сөп. Ол иһин мин дьүөрэлии тутабын дии саныыбын. Бэйэбэр эрэ буолбакка, үлэбэр эмиэ туһанар гына. Онон дьүөрэлии тутабын, онон мен дьарыктанарбыттан мин дуоһуйуу ылабын уонна сынньанабын. Билиҥҥи оҕо булаана ити урокка даҕаны бэйэтэ күннэр күннээҕи танна сылдьар таҥаһыгар араас аксессуар иин эбэн киэргэниэн иин баҕарар. Онон мин ханыхпар билиҥҥи оҕолор иннэ бээлэрин тиристээхтэр эмиэ. Ону кыратык оттон төрөппүт быһыытынан киһи бэйэтэ туттар малын иин хааччыйан поддержкаланар. Мин биле туйуллан хаалар кэммэр эбэтэр тугу эрэ саҥаны маннык сылдьан эрэ уларытыахпын баҕардахпына онно олорон эрэ мин быыс хайаҕа син биир булаатыыбын, онно бириэмэ аныыбын. Туһунан онно ол бириэмэҕэ холобура оҕолорум тэҥҥэ кэлэн эмиэ олорсуохтарын сөп. Уонна уопсайынан оннук киһиэхэ быдан айымньылаах олох наадалаах эбит. Кини бу маннык айар талааннааҕын илиитинэн бу именно творчествоҕа сыһыаннаах буоларын биһир куттан билэбит. Кини үлэтиттэн ордун ордор буоллаҕына бу илиитинэн ону-маны айан-тутан оҥорорун сөбүлүүр. Уонна кини бэйэтэ психолог, кини практик психолог, онон бу маннык илиитинэн оҥорон кини били бэйэтин состояниетын били душевный туоҕун хайыыр, арыйар дии саныыбын. Кыргыттар Розалия Егоровна, Спартак Васильевич Теряковтар иллээх дьиэ кэргэттэригэр төрөөн, ийэ-аҕа тапталын, сатабылын иҥэриммит дьоллоохтор. Сөбүлүүр үөрэхтэрин бүтэрэн ыал буолан, билигин улахаттар улуус киинигэр, кыра кыыс Дьокуускайга олохсуйан олороллор. Оҕону саамай судургу иитии диэн үлэнэн. Бэйэн тугу үлэлиигин, иһит сууйута буоллун, таҥас сууйута буоллун, уол, кыыс диэн араарбакка барытыгар тэҥҥэ тутун диэн. Дьол баар оҕоҕо, ону хаһан даҕаны хайа да кэмҥэ умнуман. Сөбүлэһэбит дьол баар оҕоҕо Тааттатааҕы филиалга махтал буоллун, олус кэрэхсэбиллээх быыстапка турбут эбит. Онтон күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, биһиги салгыы көрсүөхпүт, рекламаҕа тохтобул. Саргыланнын саҥа күн, кэрэхсэннин кэрэ күн биһиги Ньургуйааналыын дьэ олус сэргэх турабыт. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да оннук атаарыҥ диэн дэлэҕэ эппэттэр, онон күҥҥүтүн төһө кыалларынан үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит тута биһиги салгыы бүгүҥҥү биһиги ханаалбытыгар тахсар биэриилэри сырдатыахпыт. Ол курдук 10 час 15 мүнүүтэҕэ аһаҕас эпииргэ саха хатаабыта суох биэрии баар буолуоҕа. Манна эргэ миэбэллэри, ону тэҥэ дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Онон сахаһатаабата суох биэриигэ бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ холбоноорун, ону тэҥэ хэтинни ый бу ый хассыҥы күҥҥэ диэри дии ол эбэтэр бу биһиги ханаалбыт дьиэтиттэн 112 хоһуттан бу кинигэни атыласпыт буоллаххытына, атыласпыт көрөөччү эһиги тута күрэх кыттыылааҕа буолаҕыт. Манна сүрүн бириис истэнэр массыына, ону тэҥэ дьиэҕэ-уокка туттуллар араас маҕаһыыннартан сертификаттар буолаллар. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эрийэн билсиҥ уонна бу саха сатаабата суох олус туһалаах кинигэтин бэйэҕитигэр ылынаҥҥыт тус кутугар туһаныҥ. Онтон бүгүн үөрэххэ идэҕэ туһаайыллар эйгэ биэриигэ бастакы үөрэх чиэппэрэ түмүктэнэн үөрэнээччилэр күһүҥҥү каникулга бардылар. Сынньалаҥы туһалаахтык атаарыы туһунан бүгүн кэпсэтиэхтэрэ. Идэни сөпкө талыы, оскуолаларга араас хайысхалаах лааҕырдар, быстах хомуурга барбыт эр дьон дьиэ кэргэттэригэр мас хайытан, муус киллэрэн үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр эбит. Темпл единоборство оскуолатыттан тренердэр ыалдьыттыахтара, онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ, биир идэлээхпит суруналыыс Евгения Рьянова иилээн саҕалаан ыытыаҕа. Бүгүҥҥү эфири быһа эфиргэ кыттыыны ылыаххытын сөп эйгэ биэриини көтүтүмэҥ 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Оннук, онон күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕит хоруйдаах буоллаххытына бэлэмнээҥҥит 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ элгэ биэриилиин бииргэ буолаар. Оннук. Ото биһиги салгыы, салгыы барабыт, ол курдук истиҥ илдьиттэр киирэллэр, биһиги ааҕыахпыт, ол иннинэ, ол Ол иннинэ биһиги сонуннары көрүөххэ сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Эфирге хануннары көрөҕүт, нұрабылырын. Жокускай иккис нөмірдээх национальнай политехническай школа куттал хоқ болутугар терроризмы утары мерелери күүһүттэ таһыджа школаны бары түттен камералар усталлар. Кирер аңга камералаах домофон үлелер харабыл тута хеджеттен көрө олорон ыйыталахан баран бирде анарьер. Онон үөрнээччилэр учууталлар анал дөкүмөнү көддөрөн киреллер. Маннык терроризмтан көмүскэллээх болуу таһымын үрдэтэр системе билиҥҥитэ республикаҕа үөрэх тэрилтэлэрин ортотугар соҕотох билитир булаха иккис нөмердээх оскуолаҕа барыта 2 011 оҕо үөрэнэр. Видеодомофон турдубут. Оҕо бу оҕолор бу барыларыгар пропустаахтар, үлэһиттербит эми пропуһунан көрөн киллэрэбит. Итини туруоруппут иннинэ үрдээх элбэх тугу толкуйдары буола сылдьыбыттара. Ол курдук итирик дьоннор киирбиттэрэ оскуолаҕа. Ону хатаан биһиги ити чуоптарбыт кырдьаҕас дьоннор олороллор, хатаан тохтоппоттор. Онтон ылтаан биһи ылан оскуоланы хатаан кэбиһиэххэ диэн. Ол буорбутун хатыы сылдьыбыппыт, ол туһата суох этэ. Онтон оскуоланы хатааммыт ис өттүттэн барытар ыллаллар. Пожарная безопасностька барытыгар эппиэттиир. Киин куоракка аан маҥнайгытын куорат баһылыгын иһинэн үлэлиир оҕо общественнай сэбиэтэ тэрилиннэ. Үгэс быһыытынан сылын ахсын ыытыллар оҕо общественнай хамсааһынын слета буолан ааста, тэрээһиҥҥэ бары оҕо хамсааһынын бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. 12 былаһаакканан хас биирдии кыттааччы бу эйгэ сайдыытыгар бэйэтин этиитин киллэрдэ, санаатын үллэһиннэ. Слет түмүгүнэн 47 бастыҥ ахтыбыыс оҕону общественнай сэбиэт састаабыгар таллылар. Дьокуускай куорат оскуолаларыгар оҕолор конкурсу ааһан талылыннылар. Бу хайысханы уопсайынан Дьокуускай куорат үөрэх хаһалалтатын иһинэн тэриллэн салаллан ааһыахтаах. Ол курдук методическай кинилэри арыаллааһын эмиэ Дьокуускай куорат үөрэҕириитин салтатын иһинэн барыаҕа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Карповтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбаларыгар аҕыйах күҥҥэ куба оҕото олохсуйда. Бу кубаны Ходоро нэһилиэгэр суордар суулларан сэниэтэ суох сылдьарын көрөн олохтоохтор быыһаан Ирина Титовнаҕа көрдөрө аҕыйах күҥҥэ аҕаллылар. Ирина Карпова бэйэтэ түргэнник ситэр салаанан дьарыктаммыта ыраатта, онон куба оҕотун сөптөөхтүк көрөн аһатан илдьэ сылдьар. Тустаах инспекцияларга биллэрэн сотору кэминэн куба оҕото Орто Дойду зоопаркатыгар олохсуйанныаҕа. Аны дьээбэт дьиэ маннык олох киһиттэн иин куттаммат, куот да куот игин буолбат. Ону бу бүгүн таһаараммын кыратык көтүтэ көрдүм да кыайан сүүрэкэлиир. Ыстана хайаары гынар гынам хатаан дайбат эбит. Баҕар көтүөҕэ дуу диэммит быалаан бараммыт хайаан көрбүппүт. Онтон бэҕэһээ абыстаан бу хаастары кытта сырытынара санаалаах этибит. Онтон киэһэ наһаа тымныйбыт иһин ыксаан киэһэ хотоҥҥо киллэрбиппит. Бэйэтэ да сэниэтэ эстибит киһи диэммит. Онтон уу гин биэрэн көрөбүт улаханнык тугу да аһаабат курдук. Баҕар отко сытыарбыппыт. Ону отуттан кыратык киир быһыла курдук. Атаах маннык көрдөххүнэ туох даҕаны баас үүт суох. Бу чааска сонуммут итинник үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэлэрбитигэр махтанабыт, күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэриигэ биһиэхэ сонуннар эрэ буолбакка, бу сюжеттэр эрэ буолбакка, олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн ыалдьыттыыллар уонна кэлэннэр биһиэхэ кэрэ кэпсээннэрин бэлэхтииллэр. Ол курдук, Дьокуускай дьаһалтата анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кыттар дьон дьиэ кэргэнигэр көмөлөһөр соруктаах анал киинин тэрийбитэ. Бу киин үлэтин туһунан салгыы билсэбит биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Даяна Леонидовна Васильева, волонтердар корпустарын координатора. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Дьэ бастан туран үлэҕит бу кииҥҥит туһунан кэпсиэххэ уонна бу дьаһалта көрөр өйөбүлэдии ханнык миэрэлэри ылан сиһилии ол туһунан. Дьокуускай куораппыт аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев көҕүлээһининэн бу анал байыаннай операция кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр анаан эбии өйөбүл миэрэлэрэ бааллар. Ол курдук бастатан туран биирдэ бэриллэр хаччынан көмө буолар. 30 тыһыынча суммалаах оҕуруот аһынан көмө. Оскуола үөрэнэр оҕолордоох төрөппүттэргэ общественный транспортка босхо проезд, ол транспортная карта. Онна куораттан арендаҕа имущество эбэтэр сир участогы ылан олорор буоллахтарына, бу аренда төлөбүрүттэн босхолонуу. Ону тэҥэ юристар, психолог уонна волонтердар өҥөлөрө бааллар. Бу көмө киинигэр күн бүгүн төһө сайаапка киирди, уонна сайаапканы хайдах ыыталлар? Сайаапканы кэлэн бэйэлэрэ толороллор очно. Биһиги кииммит алтынньы 16 күн үлэлиир. Бу күҥҥэ дылы 805-тэн тахса сайабылыанньа киирдэ. Ону тэҥэ колл-центр үлэлиир. Колл-центр бытыгар 700-тэн тахса звонок киирэр, онно онлайн обращение. Оҕуруот аһынан өссө көмөлөһөр эбиккит. Манна ханнык тэрилтэлэри кытта үлэлэһэҕитий? Манна куорат дьаһалтата Горснаб диэн тэрилтэни кытта үлэлиир. Сүрүн поставщикпыт ити тэрилтэ буолар. Ону тэҥэ түҥэтэргэ управалар, администрациялар көмөлөһөллөр. Качество контролун ыччат дьаһалтата дьаһайар уонна волонтердар. Мобилизацияламмыт дьон дьиэ кэргэнэ ордук туохха наадыйар эбитий? Бу оҕуруот аһыттан өссө таһынан. Таһынан. Тын наадыйара элбэхти. Биһиэхэ бастатан туран бу биддибириллер хаччы көмөтүгэр заявление хуруйа кэлэллэр. Ону тэҥэ юристарга элбэх вопрос баар эбит. Элбэх дьыаланы хитербэккэ, документарын хитербэккэ барбыт дьоннор бааллар. Онно сүбэ ама буолаллар, ыйан кэрдэн биэрэллэр биһи юристарбыт. Онно психологтаахпыт элбэх киһи эбит онно. Биһи психологпут опыттаах, кини кризисный психолог диэн ааттаах. Киниэхэ дьоннор биирдэрэ кэлбэттэр, или первичный прием диэн бар дии. Онну кэрэ буолбакка, повторно эмиэ кэлэллэр. Кинилэр проблемалара суох буолуор дылы тэҥҥэ үлэлэһэр, үрэҕин ууран туран шыбайты көлөлүүр. То волонтердар тиийэллэр ду? Волонтердар тиийэллэр. Тоҕо диэтэр бастаан үлэлиэхпититтэн биһи ыҥырыы сурук ыыппыппыт социальнай ситиминэн WhatsApp-ка, Telegram-га тарҕаммыта. Ол кэнниттэн элбэх киһи уоннаан үлэлиэхпин баҕарабын диэбитэ. Ол наһаа үөрдэр. Биһи волонтердарбыт үксэ ХИФУ студеннара буолаллар. Онна ону тэҥэ про боно волонтеры диэн бааллар. Это волонтеры профессионалы диэннэр. Бу манна юристар, психологтар, онно сөбир логопед психологтаахпыт. Онна аҕыйах автоволонтердар бааллар. Бу көмөнү оҥорор киин өрөбүлэ суох үлэлиир да? Биһиги сырда 9-тан киһи алтаадылы эбиэтэ, онно өрөбүлэ суох үлэлиибит. Онто эһи кииҥҥитигэр үлэлии киирэн баҕалаах дьоннор ханна баран билсэллэрий? Отон Курашова 1/1 барбыт. Кэлэн көмөлөһүөхтэрин, волонтер эбэтэр кэлин үлэҕэ киириэхтэрин баҕарар буоллахтарына, кэлэн билсиэхтэрин сөп. Билигин волонтер курдук хааллахкынаан үлэни. Даяна Леонидовна, бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Дьэ, олус маннык наадалаах тэрилтэни үлэлэтэ сылдьаргытыгар биһиги бука бары махталбытын тиэрдэбит. Уонна өссө даҕаны элбэх волонтер кыттыһыа диэн бигэ эрэнэбит. Махтал. Махтал, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Чэтте биһи салгыы барыаххайын, ол курдук Дьокуускайга бу соторутааҕыта олус интэриэһинэй уонна сэргэх күрэхтэһии буолан ааста. Суоппар быраабыланы төһө билэрий, бу суоппардары үөрэтии үөрэх төһө үчүгэйдик үөрэтэрий уонна суолга куттала суох буоларга маннык буоларга төһө элбэх быраабыланы тутуһаннар төһө хайдах сүүрэллэрий диэҥҥэ күрэхтэһии оннук сыаллаах ыытылынна. Ото бу күрэхтэһиини кэнники кэмҥэ автомобильнай спорт федерацията сөргүтэн эрэр, салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Үс Хатыҥҥа массыына тохтобулугар анаммыт асфальт балаһааккатыгар суоппардар билиилэрин, сатабылларын тургутан көрөллөр. Биир да фигураны хамсаппакка, конуһу суулларбакка бириэмэҕэ араас мэһэйдэри туруохтаахтар. Урукку сылларга маннык күрэхтэһиилэр элбэхтэ ыытыллаллара диэн тэрийээччилэр кэпсииллэр. Быйылгы сылга бу иккис көрсүһүүлэрэ. Атырдьах ыйыгар 11 кыттааччы баар эбит буоллаҕына, билигин 25 буолбуттар. Манна үс автооскуолаттан профессионал дьонтон, спортсменнартан ураты ким баҕалаах тимир көлөтүнэн холонон көрдө. Ол иһигэр Нам, Уус Алдан суоппардара кытыннылар. Смысл соревнования – это автомногоборье. Вот мы приезжаем в ГАИ, сдаем экзамен. Здесь примерно то же самое, как мы сдаем экзамен, только все намного интереснее, все сложнее, может, более где-то профессиональнее и под секундомер. Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж бу күрэхтэһиигэ аан маҥнайгытын кыттар. Түөрт массыынаны, алта кыттааччыны аҕалбыттар. Федерацияны кытта соглашение түһэрсэммит оҕолорбутун кружок автомотокулууп тэрийэн уонна оскуола оҕолорун хаҥа мастерскойбутугар кэлэннэр дьарыктанан бу биһиги оҕолорбут автомотоспорка үчүгэйдик ыстаннар үчүгэй спортсменнары таһаар туһугар колледжка бу быйылгыттан үлэ хаҕалаан эрэбит. 5-6 сыллааҕыта кэлбит идея олоххо киирэн тэрээһин биир үксүн автооскуолалар төһө үчүгэй билиини биэрэллэр эбитий, курсааннар үөрэҕи төһө ылыналларый, массыынаны ыытыы культурата баар дуо, онтон да атын сатабыллары чочуйуу, суоппардар маастарыстыбаларын көрүү курдук ыытыллар. Тэрийээччилэр инникитин Россия күрэхтэһиитигэр кыттар баҕалаахтар. Манан федерация быйылгы дьылын сабар, онтон кыайыылаахтары сэрэтэ күн ааттыахтара. Нюргана Егорова, Сара Неустроева, Георгий Григорьев, Саҥа күн. Нюргуяна Егороваҕа махтанабыт, олус сэргэх сюжеты көрөн аастыбыт диэххэ наада. Онтон эбэн этэр буоллахха Союз саҕана маннык күрэхтэһиилэр элбэхтик тэриллэллэр эбит дьэ. Оннук эбит аха. Онто билигин бу күрэхтэһиини маннык сыаллаах күрэхтэһиини тэрийэн эрэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Оннук. Онтон биһиги Хаҥалас улууһугар ыалдьыттыахха Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо айар куттаах Павел Павлович Яковлев оскуола үөрэнээччилэрин түмэн үөрэҕи таһынан музыка эйгэтигэр уһуйар. Тыыннаах дорҕоону сэҥээрэр оҕолор ис дууһаларыттан ылларан туран дьарыктаналлар. Салайааччылара наһаа салайааччылары наһаа сөбүлүүллэр, ытыктыыллар, убаастыыллар диэн оскуола үлэһиттэрэ кэпсииллэр. Сиһили биһиги корреспондеммыт Сардана Худогизова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Хас биирдии оҕо хатыламмат хартыына, кини эйгэтин, ис туругун, ис дууһатыттан музыкальнай инструмент нөҥүө оонньоон таһаарар. Нөмүгү нэһилиэгин төрүт олохтооҕо Павел Павлович Яковлев Ой орто оскуолатын иһинэн үөрэнээччилэргэ музыка куруһуогун салайан үлэлэтэр. Оҕолор хас биирдиилэрэ биэс араас инструмеҥҥа оонньууру сатыыллар, ону барытын үөрэтэргэ наһаа судургута суох диэн Павел Павлович санаатын үллэстэр. Ыларбар сулуктарын барабан терес билэбин, оонньотобун барабаҥҥа үтүгүннэрэбин. Онно хайыы уонна тен синтезаторга хайаан барытын сулуктарын бастаан билэбин. Сулуктаах ону сразу биллэр. Үөрэнээччилэр атын дьарыктарын кытта аттаран, ВИА куруһуокка нэдиэлэҕэ түөртэ сылдьаллар. Оҕолор үөрбүтүнэн киирэн кэлэллэр. Оччоҕо мин тулам сырдаабыкка дылы буолар диэн Павел Павлович астына кэпсиир. Бэйэм уруок ааҕар курдук киэһэ музыка истэн ман гитарабынан маннык таһааран ырыаларын таһартыыбын. Наһаа хойут арыт 12 да таһааран иин били уруок ааҕар буолан биэр оннук оннук утуйар да оннан кэбиһэбин. Отуттан тахса сыл устата Павел Павлович элбэх көлүөнэ ыччаты музыка эйгэтигэр сыһыаран, уһуйан таһаарда. Ол курдук үөрэппит уолун оҕото Надя Филиппова аҕатын туйаҕын хатаран, билигин ансаамбыл тутаах киһитинэн, барабааҥҥа оонньооччунан олорор. Барабааны сөбүлүүбүн айттатаххына күүһүм барыта таххан кэлэринэ тоох хайдах ага буонна ньугбар үөрэбин, көтөбүн. Истэрим сайдар диһаныгын атын туохтар инструменнар ньулурдуктуна барытын истиэхпин наада буолаа уонна батыһа дьиэхпин наада буолаа диэтигэр. Ансаамбыл репертуара киэҥ. Толорор ырыаларын иһигэр саха норуотугар аатырбыт Чолбон бөлөх ырыалара үгүс. Репертуардарын биир чаҕылхай нүөмэринэн Павел Павлович бэйэтэ суруйбут айымньыта буолар. Хас биирдии оҕо бу ансаамбылга тургутуга ааһан киирэр. Алтыс кылаас үөрэнээччитэ Ярик Стручков ансаамбылга быйылгыттан дьарыктанар. Кини эмиэ ансаамбыл кыттыылааҕа буоларын быһыытынан, хайа баҕарар инструмеҥҥа оонньуур сатабыллаах. Гитараҕа оонньуурум миэхэ бэйэбэр эрэли биэрэр диэн санаатын үллэстэр. Мин семьябын кытта вияҕа илиутум таҕайах ый буолла. Ону кыйан гитараҕа ньуур, аналлыыр. Мин эмиэ баска ньуун, аҕам барабанщик, анна балтым Камера хантисатар гоннер. Оскуола иһинэн тэриллэн үлэлиир музыкальнай куруһуокка Павел Павлович салалтатынан сүрбэттэн тахса оҕо дьарыктанар. Үс бөлөҕү таһынан биирдилээн оҕолор гитараҕа, барабааҥҥа үөрэнэллэр. Музыка оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар, култууралаах дьон буола улааталларыгар көмөлөһөр сүдү күүс буолар. Сардаана Худайгизова, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Хаҥалас, Дьокуускай. Сардаана Худогизоваҕа махтал, дьэ олус үчүгэй ансамблы Вианы көрдүбүтчэ. Оннук. Аты баһастарды биһиэхэ ыалдьыттаах буоллубут. Ол курдук. Россия халандаарыгар сэтинньи ыйга быраабы харыстыыр кэккэ сулууспалар идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтииллэр. Онтон бүгүн сэтинньи маҥнайгы күнүгэр Россия президенин ыйааҕынан 2009 сылтан бэттэх Россия президенин ыйааҕынан бу судебнай приставтар күннэрэ билетинер. Онон сиэттэрэн бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыт кэллэ Наталья Ивановна Терехова, Арассыыйа судебнай приставтарын федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи салалтатын ордук тоҕоостоох оҥорон таһаарыыны толорор салаа начальнига, Саха Өрөспүүбүлүкэтин старшай судебнай пристава, дойду ис сулууспатын капитана. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан, Наталья Ивановна. Идэлээх бырааһынньыккытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна үлэҕит таһаарыылаах буоларыгар эмиэ баҕарабыт. Сөп. Оннуттан ордук тоҕоостоох оҥорон таһаарыы үлэтэ диэн тугуй, ол туһунан сиһилии кэпсиэх. Бэйэҕит салааҕыт туһунан. Үтүө сарсыарданан аха онтон мин бу бэйэм баһылаан көһүлэн олорор отделением именно ыарахан ити аатыгар даҕаны баар дьи ордук тоҕоостоох диэн аха нууччалыы особо важное исполнение производства диэн итиннэ холобура бастакы уочарат киирэллэр ити туох сокуону кэспит уголовный штрафтары ирдээһин эбэтэр ити преступление түмүгэр ити киһини эчэйин өлөрүү дуу ити ДТП да буоллун да онно эмсэҕэлээбит дьон харчытын ирдээн ылааһын аны дьиэни босхолооһун выселение диэн ити олус ыарахан категория буолар аха аны алименты туох сокуоннай саастарын ситэлик оҕолорун иитиэхтээх төрөппүттэр эбэтэр сокуоннай сааһын сиппит оҕо бэйэтин үлэлээбэт кыаҕа суох буолбут төрөппүтүн эмиэ иитиэхтээх. Итинник ити кэнники урут итинник биһи Саха сиригэр менталитеппыт арыый атын буолуо дии инник диэн суох этэ. Бу кэнники кэмҥэ итинник производстволар эмиэ баар буоллулар. Ол аата оҕо уже бэйэтэ үлэһит, кыахтаах буолбут буоллаҕына кыаҕа суох төрөппүттэрин суут нөҥүө төлүүр. Уонна ити омук сирин гражданнара манна кэлэн ити миграционнай бэрээдэги кэспит буоллахтарына, олору биһиги за пределы Российской Федерации таһаартыыбыт. Ону таһын выдворение диэн, выдворение иностранных граждан диэн. Ону таһынан ити сокуона кэһэн туппут объекттар бааллар дьи илэри биһи көтүрээһин. Уонна ну, туох суут уурааҕынан дьоҥҥо дьиэ биэрээһин, ол быыһыгар биһиэхэ туохтар ити тулаайах хаалбыт оҕолорго, олорго эмиэ дьиэ көрүллэр сокуон быһыытынан. Олор эмиэ суут нөҥүө биһиги толоробут. Суут бириистэбин үлэтэ кырдьык даҕаны олус наадалаах, тоҕоостоох дьыала буолар уонна бэйэҥ да этэн аһардыҥ олус уустук дьыала диэ. Бэйэҥ бу эйгэҕэ хаһыс сыллаахтан үлэлиигиний, ханна үлэлээбиккиний уонна? Оттон мин бу сулууспаҕа 1999 сылтан бэйэбин өйдүөхпүттэн диэххэ сөп үлэлиибин. Аха, аан бастаан ити Кэбээйи районугар ол саҕана биһиги Министерство юстиции Арассыыйа киинигэр киирсэр этибит. Онно мин трудовой книжкабар сурулла сылдьар секретарь машинистка Кэбээйского подразделения судебных приставов номер 13 диэн. Ол кэнниттэн суд пристав буолбутум. Аха, ол иһин онтон кыраттан саҕалаабытым диэххэ сөп. Ол иһин мин бу сулууспа куукунатын барытын билэбин диэх. Толору баһылаабытын. Билиэхпин сөп диэн этиэхпин сөп. Ханна үөрэммиккиний? Аха, мин ити туох бастаан Иркутскайга омук тылын институтугар үөрэнэ сылдьыбытым. Аха, онтон бу кэнники манна юридическай үөрэҕи үрдүгү бүтэрбитим. Ото үлэҕит саамай уустуга тугуй? Тугу бэлиэтиэнтэй бэйэн? Онтон ити эппитим курдук биһиги отделениебыт наһаа ыарахан производстволары оҥорор ити морально приставтарга олус ыарахан. Холобура ити дьиэни босхолооһун, выселение диэн дии, дьиэни босхолооһун. Холобура мин ити Кэбээйи город үлэлии сырыттахпына, эмиэ инники дьиэни босхолооһун баар этэ, биһи бу семьяны дьиэттэн көһөрөн таһаарыахтаах этибит, онно тиийдибит, холобура, онно тиийбиппитигэр бу аан нөҥүө должник кыра оҕотун туруоран кээһэр. Ону хайдах бөттүгэр биһи турабыт, бөттүгэр кыра оҕо баар, аны биһи аанын алдьатан киириэхтээхпит, ону хайдах оҕо турарын онно дьэ отдел опеки, психолог эҥин ыҥыраммыт. Оннук өлөн. Олус ыарахан, ол иһин ити мин отделением судебнай приставтарым оҕолорум диэн ааттыыбын. Аха, кинилэргэ олус махтанабын. Наһаа ыарахан үлэни хайыыллар. Морально дьиэттэн үүрээһин, аны дьиэни көтүрээһин дии ким дьиэтин бэйэтэ босхо көтүрүөҕэй. Ону баран пристав специализированнай тэрилтэни кытта кэпсэтэн, биһиги бу дьиэни олох суох гынабыт. Ити олус ыарахан. Онтон чуолаан бу ааһан эрэр сылга болҕойон көрүөххэ дии. Ааһан эрэр сыл көрдөрүүтэ хайдаҕай бу Саха сиригэр суут бириистэбин үлэтин өттүттэн? Оттон ааһа биһи сыл аайы бэйэбитигэр эмиэ квартальнай да буоллун, сыл аҥардааҕа да буоллун, сыллааҕы да буоллун былааннар тураллар. Холобура, онтон бу быйыл холобура мин чуолаан бэйэм отделениебын этэр буоллахха, холобура биһиги 200-тэн тахха киһини административнай эппиэтинэскэ тартыбыт. 5.35 Кодекс административных правонарушениях диэн ол аата оҕолорун ииппэт төрөппүттэргэ ити административнай эппиэтинэскэ тардабыт, ол кэнниттэн дьэ холуобунай эппиэтинэскэ тардабыт. Ону таһынан биһи үс тыһыынчаттан тахха ограничение выезда за пределы Российской Федерации диэн баар, биһи ол кыраңыса таһарын бобобут. Ону таһынан то баҕар элбэхтэр элбэх дьон билбэттэрэ эбитэ буолуо. Ону таһынан өссө ити быраабы урул быраабын диэххэ сөпту специальное права на массыына киэнэ буоллун, сөмөлүөт киэнэ буоллун, ону биһиги эмиэ быһар бырааптаахпыт. Быһар бырааптаахпыт. Аха ити недавно законҥа киирбитэ. Холобура, киһи элбэх иэстээх буоллаҕына, оннук биһи быраабын быһабыт, киһи оччоҕуна массыынанан айанныыр кыаҕа суох буолар. Сөпөтө. Билиҥҥи кэмҥэ саамай сытыы боппуруоһунан бу ыал арахсыыта дии, ол түмүгэр алимент төлөөһүнэ буолар. Онтон бу мобилизацияламмыт дьоҥҥо быстах хомуурга түбэспит дьоннор бу туохха хайдах үлэ хайдах ыытылларый? Өйдөөтүм. Ааһа, биир ыарахан производстволарынан буолар ити алимент ирдээһинэ буолар. Аха, кырдьык манна даже ити үчүгэй үлэлээх эбэтэр дохуоттаах дьоннор бэйэлэрин дохуоттарын кистии сатааһын сатааһын түгэннэрэ элбэх. Тон дьигинэн маннык ылан эттэххэ, дьигинэн бэйэлэрэ төрөппүт оҕолоро буоллаҕа дии. Дьигинэн ону иһин биир ити пристав нөҥүө дьэ бэйэлэрин туохтарын отношенияларын иһин быһаарса сатыыллар. Аха, бүгүн элбэҕи төлөөтүм, харсын аҕыйаҕы төлөөтүм диэн. Уонна манна даҕаны этиэххэ наада, ити сорох төрөппүттэр аха оҕолоругар ону-маны атыылаһаллар, көмөлөһөллөр дьиһэп. Оны биһиэхэ кэлэннэр этэллэр дьиби ол наскы компьютер туоҕар ылан биэрдибит дииллэр. Ол аата биһи иэспитин хотуҥ дииллэр. Оннук буолбат, потому что суут уурааҕынан кини харчынан көмөлөһүөхтээх. Онтон кырдьык оҕотугар бэйэтэ материальнай көмө оҥороро диэн, конечно, биһирэнэр эрэ буоллаҕа дии. Онтон ити да билигин бу балаҕан ыйын 21 күнүттэн частичная мобилизация биллэрилиннэ. Аха итиннэ бу биһи сокуоммутугар биһи сүрүн сокуоммут 229 нүөмэрдээх об исполнительном производстве диэн итиннэ түөрдөн үһүс ыстатыйаҕа баар. Если киһи мобилизованнай эбэтэр армияҕа сылдьар буоллаҕына, добровольный порядокта барбыт буоллаҕына, исполнительный производство тохтотуллар. Ол гынан баран ити автоматом тохтотуллубат, иһин биир сайабылыанньа наада. Либо бу должниктан бэйэтиттэн, либо кини аймахтара кэлэннэр биһиэхэ сайабылыанньа уруйаллар. Баһаалыста бу киһи армияҕа барда, ыҥырылынна, аха, ол иһин производствон тохтотуҥ диэн. Ол түгэҥҥэ биһиги туох баар расчетный счет иһин бартын босхолуубут. Эбэтэр үлэтигэр ити алимент үлэтигэр тутулла турар буоллаҕына, биһи ону эмиэ тохтотобут уонна ити хаһан кини кэлэн босхолонуор дылы производство тохтуур. Ол гынан баран манна биир этиэхпин баҕарабын, сорох должниктар инникилэрин кэнникилэрин саныыр дьоннор да кэлэннэр хуруйаллар тохтотуҥ, ол гынан баран алимеммын тута туруҥ диэн. Потому что иһин биир иэс хаалар. Иэс хаалар. Бу хотуллан хаалбат иэс. Иһин биир рано или поздно он должен оплатить. Иһин биир төлүөхтээх. Аха, ол иһин холобура ити иэс наһаа улахан иэс үөскээбэтин курдук гына сорох дьоннор оннук уруйаллар. Онтон бу кэпсэтиибит түмүгэ тирээн кэллэ диэххэ наада. Суут бириистэбин күнэ буолар. Төһө даҕаны бу ыарахан үлэ буолбутун иһин эһиэхэ бырааһынньык. Онон дьэ бу биир идэлээхтэргэр, учууталларгар, уһуйааччыларгар, коллегаларгар бэйэҥ баҕа санааҕын истэбит. Бүгүн биир идэлээхтэрбин бүгүн биһиги профессиональнай бырааһынньыкпытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ дьиэҕитигэр куруук ыраас, куруук холку буоллун. Аха уонна онтон син биир үлэбитинэн хибээстээтэххэ бу туруоруллубут Былааннары ситиһэргэ күһэллиэххэ наада уонна онтон бастакы уочарат бут именно судебный приставтары, судебный приставтары по розыску, дознавателлэри, которые именно бу сиргэ үлэлиир дьону да ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна улахан бэйэм ааппыттан махтал тылларын биллэриэхпин баҕарабын. Потому что эһи баар буолаҥҥыт суут уурааҕа толоруллар, эһиги баар буолаҥҥыт ну харчы ирдэнэр, кыһалҕалаах киһи кыһалҕата туга проблемата быһаарыллар. Мария Ивановна бүгүн хастарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Уна сыралаах үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт. Ол курдук бу хастарда биһиги олус үчүгэй эмиэ сонуннаахпыт. Ол курдук бу биһиги ханаалбыт Арассыыйа мультиктарын тылбаасты сылдьарын бары көрө истэ сылдьар буолуохтаахпыт. Ол курдук билигин Тима Тома уонна Үс куоска диэн мультиктар сахалыы тылбааснаннар YouTube ханаалга угуллаары сылдьаллар. Онон күндү көрөөччүлэргэ эһиэхэ ыҥырыыбытын этэбит. Түннүк Саха Kids диэн ханаалга сурутун, онно оҕолоргутугар сахалыы мультиктары көрдөрүн. Онто биһиги билигин быстах рекламаҕа барыахпыт, ол кэнниттэн хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө сайаҕас сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө-истэ, сэргии олороҕут. Үгүс көрөөччүлэрбит номнуо уһуктан олорор буолуохтааххыт, номнуо сарсыардааҥы сандалы остуолгутун тардаҥҥыт, сарсыардааҥы аскытын аһыы олорор буолуохтааххыт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон сорох-сорохтор номнуо үлэлэригэр уонна үөрэхтэригэр тиэтэйэн эрэр буолуохтаахтар. Ол курдук эһиги күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Онтон маннык тымныы күннэргэ киһи доруобуйатын хайаан да харыстаныан наада. Олуһун диэн тымныйда, халыҥнык таҥна сылдьыҥ, халтараан бөҕөтө, бэйэ-бэйэҕитин убаастаһыҥ, суоппардар уонна хаамай сүрүнэ киһи доруобуйатын харыстаныытыгар бу кини аһыыр аһа буолар. Онон бу Саюри хампаанньа, биһиги бу олохтоох хампаанньабыт, бэйэ аһын бу оҕуруот аһынан хааччыйан нэһилиэнньэҕэ хаачыстыбалаах бу оҕурсууну, помидору көрөбүт, бу курдук оннооҕор клубниканы оҥорон таһаараллар. Оннук биһи сэтинньи ыйга клубника сиир кыахтаахпыт. Дьиэ, маны курдук битэмииннэри ылынан Саюрины кытта бииргэ буолуохха диэн биһиги этэбит уонна атыылыыр салаа нүөмэрин сурунан кэбиһиҥ 8914 270 10 68 экраҥҥа көстөр нүөмэр. Бу курдук Саюрины кытта бииргэ буолуҥ, Саюри иҥэмтэлээх, минньигэс аһын аһааҥ диэн ыҥырабыт. Онно кота биһиги билигин бу сарсыардаҕа салгыы күн-дьыл туругун истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17 градус, күнүһүн 10 градус тымныы этэ. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 18 күнүһүн 10 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 10 күнүһүн 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18 күнүһүн 9, Өлүөнэ ылын тардыытынан сарсыарда үрбэт күнүһүн 13, арҕаа улуустарга 9 күнүһүн 5, Халыма Нигер улуустарыгар 30 күнүһүн 25, Дьааҥыга 24 күнүһүн 17, хотугулуу-арҕаа улуустарга 17 күнүһүн 13 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 9 итиэннэ 11 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ол курдук бүгүн саҥа күн, саҥа ый, саҥа олох саҕаланна. Баай-байанай байылыат ыйа. Эһиэхэ бу үүммүт күҥҥэ үгүс үөрүүнү уонна оттон ордук күҥҥүт таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит билигин сарсыардааҥҥы сонуннары көрүөххэ. Саха сир информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Дорооболорун. Дьокуускай Ларбестээх хайысхатынан салгын олбохтоох суудуналарга айан сыаната балтараа тыһыынчаҕа диэри үрдээтэ. Катердар күннэтэ хасыр дэһэтти чаастан киэһэ сэттэҕэ диэри сылдьаллар. Дьокуускайтан 202 түөлбэҕэ баар сөтүөлүүр сиртэн туруналлар. Аллара Бэстээхтэн уу суудунатын кэтэһэр кытылтан хоҥноллор. Мин бизнеһим киин мобилизацияламмыттар дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэ иитинэн кылгас кэмнээх курстары ыытар. Манна быстах хомуурга барбыт урбаанньыт дьоно үөрэниэн сөп. Үөрэх онлайн көрүҥүнэн барар баҕалаахтар Мой бизнес 14.рф порталга киирэн сайаапка хаалларыахтарын сөп. Үөрэҕи бээтинсэ ахсын босхо ыыталлар. Баҕа биллим диэхпин баҕарабын. Билигин бу частичная мобилизация кэмигэр мин оҕобун, оҕолорбун уже бизнеска туруорукпун баҕарабын, үөрэттэриэхпин баҕарабын. Ол онно үөрэтэрбэр Оттон элбэх курс ааһыахпын наада, билиэхпин наада. Предприниматель дьоннорго наһаа туһалаах эбит. Предприниматель киһитин мобилизациялаан кэбистэххинэ готовый ити хаҥа законнар таххыбыттар. Бүөр көһөрүүтүгэр бэлэмнэнэр ыарыһахтарга анаммыт кабинет Саха сиригэр арыллыаҕа, туһааннаах сулууспа ирдэнэрин туһунан Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр дьүүллэстилэр. Манна «Здоровая печень» уонна «Надежда на будущее» холбоһуктар кыттыыны ыллылар. Бу курдук анал кабинет арылларын эмтэнээччилэр туруорсубуттара ыраатта, ыарахан эпэрээссийэ кэнниттэн ыалдьар дьон хайаан да быраас көрүүтүгэр сылдьыахтаах. Оттон маннык кабинеты республикатааҕы бастакы нүөмэрдээх балыыһа иһинэн арыйары былаанныыллар. Киһи доруобуйатыгар кутталлаах ыарыылаах кыыллары утары охсуһууну күүһүрдүөхтэрэ бастатан туран карантин быраабылатын кэспиттэргэ уонна карантин кэмигэр ынах сүөһү өлүүтүн кистээбиттэргэ ыстараап суумата улаатта. Маннык сокуон сотору кэминэн күүһүгэр киириэҕэ. Ол быһыытынан ыстараап гражданнарга 4-5 тыһыынча дуоһунастаахтарга биэһэҥҥэ тиийэн, онтон юридическай сирэйдэргэ 105 тыһыынча солкуобайга диэри буолуоҕа. Аныгы индустрия оскуолатын тэрийэргэ Саха сирэ 86 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобай ылла. Бу оҕо үөрэҕин, айар дьоҕурун тэрийэр саҥа халыы буолар. Маннык оскуолалары художественнай училище уонна культура, искусство колледжын иһинэн тэрийэхтэрэ. Барыта алта хайысха, электроннай музыка, хаартыскаҕа түһэрии, видеоҕа устуу, анимация уонна 3D графика баар буолуо итиэннэ интерактивнай сыыппара технологиятын үөрэтиэхтэрэ. Бырайыак 12-17 саастаах оҕолорго ананар. Художественнай училище киирии экзаменнэри бэс ыйыгар ыытар былаанныыр, онтон балаҕан ыйыттан оскуолаҕа үөрэтэн барыахтара. Ити үс хайысхаҕа буоллаҕына биһи оборудование уонна үбүлэниэхтээх федеральнай культура министерствотыттан. Онно 403 миллион таха сумма кэлэр. Онно сервер уонна компьютернай оборудование бүтүнүтэ буолар эбит. Биһиги буолана бэйэбит программатын суруйабыт учууталларбытыгар. Ол курдук үс учуутал штата көрүлүннэ республикаттан. Бу үүммүт нэдиэлэҕэ дойду олохтоохторун уһун өрөбүл күннэр күүтэллэр. Сэтинньи төрдүс чыһылата норуот сомоҕолоһуутун күнэ. Быйыл бээтинсэҕэ түбэһэр, онон бээтинсэ, субуота уонна баскыһынньа үс күн өрөбүл буолар. Маныаха чэппиэр бырааһынньык иннинээҕи күн буолан, үлэ күнэ биир чаас кылгыыр. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ото өскөтүн эһиги сонуннары көтүтэн кэбиспит эбит буоллаххытына як сүрбэтүөт.ру ону тэҥэ НВК онлайн диэн сайтпытыгар киирэн сиһилии ааҕыаххытын, көрүөххүтүн сөп. Онно барыта олус үчүгэйдик сурулла сылдьар. Ото бу астардаҕа биһиэхэ үгүс эҕэрдэ киирэр, ол курдук биир эҕэрдэҕэ тохтуубут сөп. Күндү бырааппытын Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, ырыа айааччыны Константинов Илья Васильевиһы төрөөбүт күндү күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, этэҥҥэ доруобай сылдьан өссө да ылла, туойа, айа-тута сырыт. Сунтаартан эдьиийдэрин, бырааттарын уонна балтыларын диэннэр бу сарсыарда олус истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар. Оннук, бу курдук эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp-ытыгар ыытыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Сахабыт сирин киинэ театрдарыгар Күн кыыһа Күннэй диэни киинэ номнуо үгүс көрөөччү биһирэбилин ылла, ким сылдьа илик баран көрүҥ диэн биһиги ыҥырабыт угуйабыт. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҥорон таһаарбыт киинэтэ буолар. Бу иннинэ Мин таптыыр спутнигым диэн ааттаах сериал тахсыбытын үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Күн кыыһа Күннэй киинэ бука бары киинэ театрдарга буола турар. Олус диэн дириҥ ис хоһоонноох киинэ буолар. Онон дьэ көтүтүмэҥ. Оннук. Отто биһиги салгыы барабыт ол курдук бүгүҥҥү күннээххэ гороскоптарбыт тугу сүбэлииллэрэ ыйалара болой салгыы көрүөххэ. Хой, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Саҥаны, сыаналааҕы тылаарга ыксаама, оҥоруохтаах дьыалаҕын эрдэттэн былааннаннаххына үгүһү ситиһиэҥ. Оҕус, күн саҥата уустуктардаах буолуоҕа. Тус былааҥҥын, санааларгын өйүүр дьон аҕыйах курдук. Атын дьоҥҥо аһаҕастык кэпсииртэн туттун. Бу күн урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэргэ дьулус. Игирэлэр, күҥҥүн уустук дьыалаттан саҕалаа, бэйэҥ күүскэр итиэннэ айар дьоҕургар эрэн, оччотугар ханнык да уустук соругу түргэнник быһаарыаҥ, киэһээни үчүгэй сынньалаҥҥа анаа. Араак, түмүк оҥорорго ыксаама, бастакы өйдөбүл сымыйа буолуон сөп. Туох эрэ иһитиннэриини дьоҥҥо үлэстиэххин саныыр буоллаххына, бу чахчы буоларын билэн баран таскар таһаар. Хахай, бүгүн бэйэҕэр уонна атыттарга элбэх туһалааҕы оҥорор кыахтааххын. Күн устата үөскүүр уустук соруктары чэпчэкитик быһаарыан. Бэйэҥ кыаххар эрэн. Кыыс, күн саҥата санааҥ өрө көтөҕүллүө, саҥа ураты көрүүлэр, санаалар кириэхтэрэ, сулумахтары саҥа билсиһии уонна истиҥ сыһыан күүтэр. Ыйааһын, дьоһуннаах дьыаланы оҥорорго үчүгэй кэм, урут кыайбатаххын бүгүн хотуоҥ, ис кыаххын арыйан, саҥа хардыылары оҥорон ис. Скорпион, инники өттүгэр туһалаах билсиһии баар буолуон сөп. Бүгүн бэйэҕэр элбэҕи саҥанар ыйыаҥ, урукку сыһыаны бөҕөргөтөргөр кыах баар. Охчут, кими да батыспакка бэйэҥ тус суолгун тутус. Күн устата үөскүүр кыһалҕалары түргэнник быһаарыаҥ. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥороргун умнума. Чубуку, чэпчэкитэ суох күн, ыгылыйыма уонна ыксаама. Олорон эрэ күҥҥүн оҥоруохтаах дьыалаҕын былааннан, оччотугар харгыстары чэпчэкитик туоруоҥ. Күн иккис аҥаарыгар үчүгэй сонуну истиэҥ. Күрүлгэн, бу күн ураты, санааҕын көтөҕөр иэйиини бэлэхтиэҕэ. Урут оҥорботох дьыалаҕар дөбөҥнүк ылсыаҥ. Дьоҥҥо сыһыаҥҥын тупсардаххына, бэйэҥ тула үтүө дьону түмэр күүстээххин. Балыктар, бүгүҥҥү күн хараххын арыйыа. Урут өйдөөбөтөххүн дьэ өйдүөҥ. Бу инники туруорар соруктаргар күүс-көмө буолуоҕа. Ис туруккун иһит, ол эрээри дьон сүбэтиттэн аккаастаныма. Сулустарбытыгар махтанабыт бу курдук күннэтэ биһиэхэ сүбэлииллэр, үлэ бөҕөтүн ыыталлар. Отой итэҕэйэр буоллаххыт бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги эһиэхэ анаан тэттик сонуннары хомуйдубут, салгыы көрүөххэ. Ол курдук сүүрүк Сардана Трофимова Германия марафонугар кытынна уонна алтыс миэстэ буолла. Көрдөрүүтэ 2 чаас 28 мүнүүтэ уонна 5 секүндэ. Кини бу марафоҥҥа иккис кыттыыта буолар бастакытын 2015 сыллаахха сүүрбүтэ уонна 2 чаас 24 мүнүүтэ 38 секүндэ сүүрэн тус рекордун олохтообута. Бу Сардана Трофимова 2019 сыллаахха аан дойду чемпионатын кэнниттэн бастакы аан дойду таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттыыта буолар. Санатар буоллахха, ити сыл кини Кыргызстан хамаандатыгар киирбитэ. Сардаананы эҕэрдэлиибит. Норуоттар сомоҕоһууларын күнүнэн сиэттэрэн Дьокуускай куорат телевизионнай башнята алтынньы 31 күнүттэн сэтинньи төрдүс күнүгэр диэри киэһэ тоҕустан уон чааска диэри соторутааҕыта Арассыыйа састаабыгар киирбит Донецкай уонна Луганскай народнай республикалар итиэннэ Запорожье уонна Херсон уобаластарын былаахтарын ойуулуу умайыаҕа. Ол курдук алтынньы 31 күнүгэр Донецкай народнай республика, сэтинньи маҥнайгы күнүгэр Луганскай народнай республика, сэтинньи иккис күнүгэр Запорожье уобалаһын, сэтинньи үһүс күнүгэр Херсон уобалаһын уонна сэтинньи төрдүс күнүгэр Арассыыйа Федерациятын былаахтарын өҥнөрүнэн симэниэҕэ. Быйыл Арассыыйа норуоттар сомоҕоһууларын күнүн саҥа субъектары кытта тэҥҥэ көрсөр. Санатар буоллахха, дойдуга билигин 89 регион баар уонна нэһилиэнньэ ахсаана 6 ыалы 2 мөлүйүөннэн эбиллэн 152 мөлүйүөн олохтооххо тэҥнэстэ. Арассыыйа иэнэ быһа холоон 100 тыһыынча квадратный километринэн кэҥээтэ. Көрөөччүлэрбит баһастарда Бартыһаан улууһуттан сонуннаах буолулар. Ол курдук Нам улууһа Бартыһаан нэһилиэгэ нэһилиэгиттэн сонун ыыталлар. Бэйэ көҕүлээһин үп министерствота программатынан Бартыһаан нэһилиэгэр элбэх үлэ барда. Нэһилиэкпит 100% уот киирдэ уонна водопровод тардылынна. Быйыл нэһилиэкпит суола оҥоһулунна, онон махталбыт муҥура суох. Өссө да бу программа киирсэн быйыл бодобуос ылыахпыт диэн үлэлэһэ сылдьабыт. Тенор бу сарда Бартыһаан улууһуттан Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгиттэн олус үчүгэй сонун киирэр. Олус үчүгэй маны курдук WhatsApp-тар, WhatsApp хонуннар биһиэхэ киирэннэр хасыардааҥы эфирбытын сэргэхситэллэр. Онтон күндү көрөөччүлэр салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саргыланнын саҥа күн кэрэхсэннин кэрэ күн, аламай күн сыламынан Саха сирэ. Оннук оту биһиги салгыы саҥа күҥҥэ барабыт. Ол курдук билигин тугу гынар этибитий? Билигин дьэ тымныыттан харыстанабыт. Тымныыттан дьэ харыстанабыт да харыстанабыт, аспытын үөлбүтүн көрүнэбит, уонна саамай сүрүнэ бу быраастар урут уруккаттан этэллэр дии, киһи атаҕын тымнытыа суохтаах. Били эппиккэ диэри киһи тиҥилэҕэр уорганын туох баар бу ньиэрбэлэр барта баар дииллэр дии. Онон дьэ атахпытын тоҥордохпутуна иһин биир ыарыыга ылларарбыт чуолкай, онон ыарыыга ылларбат туһугар. Сылаастык таннын. Ону сэргэ биһиги Сардана фабрика маҕаһыынын маҕаһыыныттан үрдүк хаачыстыбалаах уонна удамыр сыаналаах атах таҥастарын, ону тэҥэ соннору, бэргэһэлэри бу маҕаһыынтан ылаҥҥыт эһиги кыһыҥҥы кырылас кырыы кыһыммытын олус сылаастык уонна этэргэ диэри билиҥҥи тылынан муодунайдык кэрэтик атаарыаххыт, онно көрсүөххүт диэммит этэбит. Күндү көрөөччүлэрбитигэр аадырыстарын ханатабыт. Киров уулуссатын сэттэтэ уонна Полина Осипенко уулуссатын 8/1 нүөмэрэ Сардаана фабрика үрдүк хаачыстыба мэктиэтэ. Ол курдук сэтинньи ыйбыт үүннэ, саҥа күммүт буолла, саҥа олох саҕаланна. Бу сэтинньи ыйга сэтинньи ый туох уратылааҕый уонна бу ыйга ханнык бырааһынньыктар баалларый? Биһиги Дьокуускай олохтоохторо бу ыйы төһө билэллэрий? Ол туһунан Астра Скрыбыкина туоһуласта салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Кыһын саҕаланар кэмэ. Сөп. Онтон бу ыйга ханнык бэлиэ күннэр баалларын билэҕиний? Отобут доҕордоһуу норуоттар доҕордоһууларын күнэ. Уонна хоох билбэт эбиппин. Идэһэ хайытар, өлөрөллөр, астыллар. Кыстыкка бэлэмнэнэллэр буол. Не бөтө. Туох бэлиэ күннэри билэҕин бырааһынньыктары? А то 4 ноября. День народного единства улахта. А то бу это подготовка к зиме вот буолла основном. Ас-үөл хаһааныта да? Ас-үөл хаһааныта сүүһүнү өлөрүү маннык балыктааһын диэби курдук. Бу бэлиэ күннэрин билэҕин? Атын саҕаланыыта туох бар дии, Өктөөп бырааһынньыга. Десятого день милиции буолар буо. Ынахтарын, сылгыларын, идэһэлэрин өлөртүүллэр. Ханнык бэлиэ күннэр баалларын билэҕин? Сэтинньигэ күн төрөөбүт күнүм баарын. Так, туох баар өссө? Телевидение күнэ баар буолуохтаах. А, уол оҕо күнэ баар онно. Уол оҕо күнэ баар дии. Күннэрин билэҕин да? Хүрбэккэ чыһылаҕа. Хүрбэккэ чыһыла уол оҕо. Байанай Байанай аха. Бу туох ыратлаһаҕый? Бултуур буолла. Балыктыыбыт. Муҥхалыахпыт. Идэһэлэр. Вот. Уонна Ханнык бэлиэ күннэр баалларый быйга? Өктөөп бырааһынньыга. Идэһэ иллэр бары. Муҥхалыыллар уонна. Муус ылаллар. Онно кысыкка киириэттэн онон бүтэр. Отон урут били Октябрьскай бырааһынньыгынан уратылаах буолар этэ. Уонна халлаан лаппатын мыныйар туохта. Алтынньы, ээ, сэтинньи ыйга лаппатын мыныйар уже кыһын тыына биллэр. Улахан улахан курдук биир үлэ үлэ. Ханнык бырааһынньыктар буолларын билэҕиний? Оттон бу День народного единства уонна тугуна бүттэ. Не военная. Аха. Бу ыйга бу ый туоратылааҕый? Уу, бу билбэтим. Тугун аҕытый? Оттон муҥха идэһэ туох барыта Хама. Сахабыт телевидениетигэр бииртэн биир бырайыактар олоххо киирэллэр. Онтон бу Арыыга диэн реалити-шоуну былырыын бу ааспыт сезоҥҥа үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтаах. Онтон үөрүүлээх сонун бу иккис сезонун номнуо устан, бэлэмнээн, таҥан, сотору кэминэн бу сэтинньи алтыс күнүттэн биһиги күөх экраммытыгар дьэ көрүөхпүтүн сөп буолла. Биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут, ол курдук биһиги кэллиэгэлэрбит кэллилэр. Сардана Омукова, Арыыга реалити-шоу продюсера Үтүө сырдыннан. Үтүө сырдан. Артем Алексеев, Арыыга реалити-шоу оператора. Үтүө сырдыннан. Үтүө сырдыннан. Дьэ бырайыак олоххо киирэн эринэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Насырыня үчүгэй. Дьэ быйылгы проекткыт, быйылгы реалити-шоу туох уратылааҕый, туох саҥаны киллэрдигитий? Ото биһи бастакы сезоммут бу былырыын Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр уһуллубут буоллаҕына, быйыл буоллаҕына Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр уһуллубут. Тиийэн бараммыт үс арыыттан биирин талбыппыт. Хайдах таллыгыты? Отон бу күрэхтэрбитигэр эҥин табыгастаах хөп түбэһэрин көрдөхпүт дии. Аха, ону кэлиэммит. Аны туран онно уу буҕа да кэлэн турар этэ, уруубуна. Ол иһин буоланна дьэ атынаан тиийдэхпит дии. Былырыын буола холура арыыбыт таастаах, кумахтаах, дьахтара били күрэх ыытарга табыгастаах оҕус арыыта дии. Онтон арай уу тиийбиппит, бааспыт, хырыга тиийбиппит арыыларбыт бары ууга бараалбыттар, талахтар эрэ чоройон Олох талахтар эрэ тураллар этэ. Ону олох тохторбутун иһин кыттааччыларбын иһин ханааммын олох долгуйан үлэстим хайдах буолаллар дьон арай ууга баран хааллыннар диye кутталлар дэлби квадрокоптерынан көтө дьаммыт бирэктен турааран барытын дэлби чинчийэн хайдах гыныахха хөбүн диэнтэн түмүгэр биир Ото уонна биһэ хайдах буде талбыппыт арыыбытын талбыппытын кэннэ Хасыы күнүттэн уубут түһэн кирэн барбыт. Олоо устуҥ диэбит курдук. Айылҕа бэйэтэ били этэринии дии. Онтон кыттааччылар кимнээхтэри хайдах үмэрдээтигитий быйыл? Кыттааччылар оттон биллэр-көстөр дьоннор эмиэ бааллар. Олорбутун билигин пока эппэппит. Оттон хэтинни алтыс күнүгэр бэйэҕит көрүөххүт. Онтон өссө кастингынан эмиэ хайаабыт. Хүрүн кастингынан кастингынан набирайдаабыппыт. Биһиэхэ почтаҕа резюмеларын ыппыттара, онтон көрөммүт уже били бу күрэхтэри ааһыахтарын сөптөөх эбит дьоннор диэннэр хайаабыппыт. Быйыл арый күрэхтэрбит өссө ыараан биэрдилэр. Аха, отон ордук интириэһинэй буолла. Дьэ. Оттон Амма улууһун кытта биһиги компаниябыт биир гэ үлэлэһэн таһаарбыт проектара болар булла. Дии Соморсуҥҥа уһуллубут диэтигит. Соморсуннар хайдах көрүстүлэр? Соморсуннар наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Биһи бу аҕа баһылыктарыгар Алексей Юрьевич Кононовка, культура киинин директорыгар Надежда Игнатьеваҕа уонна тун дьаһалта үлэһиттэригэр эн улахан махталбытын этиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэр оттон күнү быһа биһигини кытта сылдьаллар, тэҥҥэ үлэлэһэллэр этэ. Олох наһаа үчүгэйдик көстүбүттэрэ. Ол туох баар баҕабытын биһиэхэ бу наада, биһиэхэ ол наада диэтэх бартын бар гынан иһэллэр этэ. Хонор өрүү дьиэбитин барытын бар гынан условияны чубадык тэрийэн. Артемтан ыйытыахха бу аһаҕас халлаан анныгар хас да күнү быһа реалити шоу аата реалити шоу буллаҕа дьэ. Ураты буллаҕа Ураты жанр бэйэтэ бу оло биле тохтотуллубат биле туохтааны монтажтаммат деген буоллаҕа дьэ. Хайдах эбитий бу аһаҕас халлаан анныгар техника Хас да күнү быһа хоно сытан. 10 күнү сутатан биһи үчүгэй үллээтибит. Биллэн турар биртан халлаан дааны уларыйар түгэннэрэ бааллар. Онно бар тереме робуна теринен хөптөөхтүк теринен жаһанан бу холобура камераларга дождевиктары ылаан бу араас техника мета харыстынар манан туохтар бүрүһүннэри хаян диэби курдук эһин табыллан араас техниканы туһанан үллээтибит стадикамнарынан, квадрокоптердарынан, бу маннык бу медленно-фокусный объективтаах камераларынан дьон дьүүлүгэр тахтаҕыстаҕын көрөөрүҥ тэһин табыллыы буолуохтаах диэн эрэнэбин. Ото бэйэн төһө көрөр кыттыгыный холобура эн студия оператора буллаҕын дии. Онто реалити Мин студия буолбатах, мин били туохха дьон. Якутия үрбүтүөт канал операторабын. Корреспонденттары кытта. Корреспонденттары кытары бу туохха поляға телевидение еттаққа поляға үлелейбин. Онтон ынтах билен турар реалити шоу барыта болар була турар түгэнҥэ буолар. Холобура ол иһин биир да түгэни мүчү туппакка хайдары кыратык өтө көрөн үлэлиэххэ наада. Ол иһин буллаана. Тердеттен билип барыта кэпсэтиллэр. Бу билигин бу кэнниттэн бу кэлэр, бу кэнниттэн бу кэлэр. Ол иһин хайдах хамсанар хайысхаларын эһин эрдэттэн билэр буллахпыт. Ол иһин камераларбытын нөһөпкө туруораан холобураттан барытын режим реального времени иһин ариятын хоҕосон бу Биһи былырын эмиэ үллээбит дьэ оператордар үллээтэхпит дии. Ол иһин арий опыт бар диэх қойбын. Быйыл эмиэ ол өттүгэр уратылар бар буолаллар ини диэхин. Онтон биллэр биричиинэнэн биһи көрөөччүлэрбитигэр бу арыыга реалити шоуга кимнээх кыттыбыттарын туох буолбутун этэр бырааппыт суох диэххэ наада. Тоҕо диэххэ барытын бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххүт бу өрөбүлтэн саҕалаан. Онтон бу айылҕа өттүттэн туох эмит маннык дьикти түгэннэр бааллар этэ да эһиэхэ эбэтэр күлүүлээх түгэннэр бааллара буолуо. Тайылҕа өттүнэн ити этэн аһарбыппыт курдук ити уубут кэлэн баран эмискэ үчүгэй баата күнтэн күнүн бастаан теман кыдьык чахчы олох баҕа ити хайдах буолабыт диэн ууга уокка түспүтүм онтон буола кыдьык баһардаан эппитин курдук хасыҥыттан уубута түһэн онно түһэн түһэн үчүгэй баҕаннык оруобуна күрэхтэрбитигэр хөп түбэһэннэрин диэбит курдук били туох баран истэҕин аайы оруобуна оннук уубут түһэн шубатарыыбыт таххан кэлбит атака күлүүлээх түгэннэр бааллар баба күлүүлээх түгэннэр күн аайы. Холора бир эрдатан аһарыхпын хаппыллаа дии. Этен аһарыхха. Аа, холора бидде була журнай туох оператордар диэн бааллар. Балаакаҕа онно түүн устабыт уонна балаакаҕа онно хонохотааччылар бааллар. Онно буллаана аны туран астары үөллэрэ хух буллаа дии кинилэр. Ну буллаана биһи туохтаа этибит. Доширак иҥиир буолахпыт эмиэ түүн. Ону доширакпыт хаалбыта балааккабытыгар уонна перес куттубакка хаалбыт этибит. Ону олох көрдөрөн туран хаһытаппытынан олох балааккаттан уоран таххыбыттар кыттааччыларбыт. Просто киирэннэр олох аччыктаан хайахан аччыктаан буолар даа дии. Просто астара хуох аны Ол биир тушенка биир тушенка бар да ханнара уйурга бар диэммит кыратык даҕатан эппиппит ону ол тушенка ханнара бар буолуохтаах диэн просто көрдөөбүттэр ол тушенка бара ынырык улахан арыы буолла дии олох бара олох күнү быһа онтулары көрдөөн тахсан ол биир тушенка наһаа баҕалаах тушенка этэ оннук баҕалаах тушенка хуох буолуохтаах диэн ханна даҕаны ол кэнтэн ол тушенканы иһэн бараннар ол ол тушенка хаҕа олох ийэ иһиттэрэ буолбута көрөөрүн дии барыта Тереза Сардана сүрүн бириискит тугуй бу реалити шоуга кыайбыт киһи тугулары? Ото сүрүн бирииспит бастакы да сезоммутугар Аргыс кредит кредитный кооператив 200 тыһыынча турарбыта, быйыл эмиэ кыайылаахпытыгар 200 тыһыынча. 200 тыһыынча 200 тыһыынча уу хаччыннан биэрдибит. Аха. Дьэ ким кыайбытын сотору кэминэн билиэхпит. Бүгүн кэлэн ылдьытаабыкытыгар эһиэхэ махтал. Дьэ баскыһыанньаҕа өрөбүлгэ хас чаастан тахсарый? Киһи аҕыс чаас. Киһи аҕыс чаастан. Хас өрөбүл ахсын хэтинньи алтыс күнүттэн арыыга реалити-шоуну көтүтүмэҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит күндү көрөөччүлэр. Оннук оттон бу сырдаҕа биһиэхэ эмиэ эҕэрдэлэр кирэллэр. Ол курдук Кырылас ырыаһыт кумахтаах Бүлүү куоратын далбар хотунун Октябрина Федоровна Никифорованы өрөгөйдөөх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Уһуйааччыны, иитээччини, үүнэр көлүөнэни үрдүккэ көтүтээччини өссө даҕаны үрдүлэри ыларгар ситиһэргэр баҕарабыт. Куруук күлэ-үөрэ сырыт эриэккэс түгэннэри, эрчими, эрэли Дьокуускайтан Азалия Алексеевна диэн бу сарсыарда олус истиҥ тыллардаах эҕэрдэтин Октябрина Федоровна Никифороваҕа уунар. Бүлүүлэргэ эҕэрдэ! Күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн өссө биир ыалдьыт баар буолуоҕа. Сотору көрсүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө сахалыы сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрө-истэ, сэргии олороҕут. Отто билигин бириэмэбит аҕыс аҥаар чаас оруобуна буолла, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр тиэтэйэн эрэр көрөөччүлэргэ эһиэхэ таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон биһиги ханаалбытын кытта биһигини кытта бииргэ олоро бииргэ буола олорор көрөөччүлэргэ эһиэхэ эмиэ махтал тылларбытын уонна тон баһыыбабытын тиэрдэбит. Оннук бигэ туруктаныҥ, үөрүүгүт, көтүүгүт үксээтин диэн баҕарабыт. Онтон биһиги ханаалбытыгар олус интириэһинэй биэриилэр элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ бу эйгэ буолар. Бүгүн эмиэ эйгэ биэриини көтүтүмэҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн үөрэххэ идэҕэ туһаайыллар эйгэ биэриигэ бастакы үөрэх чиэппэрэ түмүктэнэн үөрэнээччилэр күһүҥҥү каникулга бардылар. Сынньалаҥы туһалаахтык адаарыы туһунан бүгүн кэпсэтиэхтэрэ. Идэни сөпкө талыы, оскуолаларга араас хайысхалаах лааҕырдар, быстах хомуурга барбыт эр дьон дьиэ кэргэттэригэр мас хайытан муус киллэрэн үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр. Темпл единоборство оскуолатыттан тренердэр ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Биир идэлээхпит суруналыыс Евгения Арианова иилээн-саҕалаан ыытыаҕа. Быһа эфиргэ кыттыыны ылыаххытын сөп. Ону тэҥэ саха сатаабата суох биэрии 10 час 15 мүнүүтэҕэ аһаҕас эфиргэ тахсыаҕа. Манна бу биэриигэ эргэ миэбэли саҥардыы туһунан, ону тэҥэ дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Эһиги өскөтүн күндү көрөөччүлэр биһиги ханаалбыт дьиэтиттэн 112 хоһуттан ситинни иккис күнүгэр диэри, ол эбэтэр сарсыҥҥа диэри бу кинигэни атыыласпыт көрөөччү эн тута күрэх кыттыылааҕа буолаҕын. Манна сүрүн бириис иистэнэр массыына, ону тэҥэ дьиэҕэ-уокка туттуллар оттон араас маҕаһыыннартан сертификаттар буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыҥҥа диэри бу биир эрэ хонук хаалла, сарсыҥҥа диэри бу кинигэни атыылаһын уонна күрэх кыттыылааҕа буолар чиэскэ тиксин. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, онтон Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын болҕойон көрүөххэ диэн ыҥырыылаахпыт, тылы кэллиэгэлэрбитигэр биэрэбит. Эфиргэ хануннары көрөҕүт, нөрабылырын. Жокускай иккис нөмірдәқ национальный политехническая школа куттал хоқ болутугар терроризмы утары мерелері күйітті тахаджа школаны бары түттен камералар усталлар. Кирер аңа камералақ домофон үлелер харабол тута хеджеттен көр олорон ыйталахан баран бидде анар. Онон үйернәтчилер учуталлар анал документü көддөрөн киреллер. Маннык терроризмтан көмүскөлләк болуу тахамын үрдетер системе билиңгитер республикага үйрәк тәрелтелерин ортотугар соғотох, билетир болака иккис нөмірдә осколага барыта, 2-11 ого үйренер. Видеодомофон турдубут. Ого бу оголор бу баралар пропустактар, үлехеттербите эме пропухунан көрөн киллеребит. Итини турорупут иннинэ үдэ қалбақ тугу токкуйдары буола сылдьыбыттара. Ол курдук итирик дьонно киирбиттэрэ оскуолаҕа. Ону хатаан биһиги ити чуоптарбыт кырдьаҕас дьоннор олороллор, хатаан тохтоппоттор. Онтон сылтаан биһиги ылан оскуоланы хатаан кэбиһиэххэ диэн. Олбуорбутун хатыы сылдьыбыппыт, ол туһата суох этэ. Онтон оскуоланы хатааммыт ис өттүттэн барыта арыллаллар. Пожарная безопасностька барытыгар эппиэттиир. Киин куоракка аан маҥнайгытын куорат баһылыгын иһинэн үлэлиир оҕо общественнай сэбиэтэ тэрилиннэ. Үгэс быһыытынан сылын ахсын ыытыллар оҕо общественнай хамсааһынын слета буолан ааста, тэрээһиҥҥэ бары оҕо хамсааһынын бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. 12 былаһаакканан хас биирдии кыттааччы бу эйгэ сайдыытыгар бэйэтин этиитин киллэрдэ, санаатын үллэһиннэ. Слет түмүгүнэн 47 бастыҥ ахтыбыыс оҕону общественнай сэбиэт састаабыгар таллылар. Дьокуускай куорат оскуолаларыгар оҕолор конкурсу ааһан талылыннылар. Бу хайысханы уопсайынан Дьокуускай куорат үөрэххэ халалтатын иһинэн тэриллэн салаллан ааһыахтаах. Ол курдук методическай кинилэри арыаллааһын эмиэ Дьокуускай куорат үөрэҕириитин салалтатын иһинэн барыаҕа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Карповтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбаларыгар аҕыйах күҥҥэ куба оҕото олохсуйда. Бу кубаны Ходоро нэһилиэгэр суордар суулларан, сэниэтэ суох сылдьарын көрөн олохтоохтор быыһаан Ирина Титовнаҕа көрдөрө аҕыйах күҥҥэ аҕаллылар. Ирина Карпова бэйэтэ түргэнник ситэр салаанан дьарыктаммыта ыраатта, онон куба оҕотун сөптөөхтүк көрөн аһатан илдьэ сылдьар. Тустаах инспекциялэргэ биллэрэн сотору кэминэн куба оҕото Орто дойду зоопаркатыгар олохсуйа Аны дьээбэт дьиэ маннык олох киһиттэн иин куттаммат, куот да куот игин буолбат. Ону бу бүгүн таһаараммын кыратык көтүтэ көрдүм да кыайан сүүрэкэлиир. Ыстана хайаары гынар гынам хатаан дайбат эбит. Баҕар көтүөҕэ дуу диэммит быалаан бараммыт хайаан көрбүппүт. Онтон бэҕэһээ быстаан бу хаастары кытта сырытынара санаалаах этибит. Онтон киэһэ наһаа тымныйбыт иһин ыксаан киэһэ хотоҥҥо киллэрбиппит. Бэйэтэ да сэниэтэ истибит киһи диэммит. Онтон уу гин биэрэн көрөбүт тулуханнык тугу да аһаабат курдук. Баҕар отко сытыарбыппыт. Ону отуттан кыратык киир быһыла курдук. Атаах маннык көрдөххүнэ туох даҕаны баас үүт суох. Бу чааска сонуммут итинник үүммүт күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Кэллигэлэрбитигэр махтанабыт, онтон бу күннэргэ Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Зина уонна Леха «Операция Хвост и вымя» диэн киинэ үгүс көрөөччү интириэһин тарта, олус элбэх киһи сэргиир санааларын истибиппит, онон сиэттэрэн биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук сүрүн оруолу толорооччу продюсер Алексей Михайлов. Аха. Уонна бу киинэни таҥан оҥорооччу, таҥан оҥорооччу, режиссер. Аппыт ким этэй? Анатолий Яковлев. Анатолий Яковлев. Дьэрэ, киинэ идеята хаһан кэлбитэй, төһө өр уһуллугутуй, ханна уһуллугутуй бу туһунан? Үтүө асырданан булуохтун күндү күөх экранын көрөөччүлэрэ. Киинэбит буоллаҕына 2021 сыллаахха ыам ыйыгар идеялар кэлбиттэрэ. Онтон ону хайааммыт 2021 сыллаахха хайын ый кэриэтэ Хаҥалас улууһун Төхтөр нэһилиэгэр устан испиппит диэбит. Тута. Тута. Киинэҕэ киинэҕэ Томтор улууһун Арыылаах нэһилиэгэ диэн ди. Ата ти дьону буккутан, холобура инник нэһилиэк уох, оннотон зритель. Отон биһиэхэ уһуллубут инде майгыннаппап. Ото майгыннаппак гына. Ото киинэни төһө уһуллугутуй? Киинэни ый кэриэтэ курдук уступпут. Кыратык ыйтан ордук. Хем биир кыракый досъемнар бааллар этэ. Досъемнары буоллаҕына Килдэм нэһилиэгэр устубуппут. Уонна ханна Покровскайга дии. Покровскайга куоратыгар бээтилэр. Онтон бу киинэни көрбүт дьоннор ахсааннарыгар киирэр киирэбин диэххэ сөп. Олуһун диэн сөбүлээбиппит. Бу залга олорор көрөөччүлэр бука бары олох били күлүүлээх кэмнэргэ олох быарбытын тарбана-тарбана күлбүппүт диэххэ сөп. Онтон бу киинэ монтааһын, бу звугун, уопсайынан бу техника өттүн кыайа туппуккут. Онон бу Иннокентийтан ыйытыахха Анатолийтан барсыгын Анатолийтан ыйытыахха бу техника өттүнэн бу монтаж өттүнэн төһө улахан үлэ ыытылыннай бу олох эпиккэ диэри оннооҕор били анимация даҕаны баар этэ дии мультигин өттүнэн. Үтүө сөтөгүл. Бу киинэ монтажа уонна звуга уопсайа сыл курдук барда. Онто ыксаабакка оҥордубут диэххэ сөп. Монтааһа былырыын бүппүтэ. Звугун быйыл хаһааҥҥы тааҕыламмытый? Хаҥа дьылга ини таһаҕалаабыт дьэ. Онно аргаайдык оҥорон оттон бу илигин хитэн таҕыста. Ити мультига буоллаҕына өйдөөн көрбүт буоллаххытына ити туох билимээнэ мультик буолбатах. Ити киинэ иннигэр буолбут историяны кэпсиир. Оннук токкуйданан оҥоһуллубута. Онон өйдөөн көрбөтө бу өссө биирдэ барыаххытын Өйдөөн көрүөххэ сөп диэн иккистээн баран. Атын киинэ таҥааччы диэн эмиэ ураты творчество буолар булаа дии айар киһирэ оннугу көрөр онтон төһө ыараханый холобура бу көрүүлээх көрүдьүөс киинэни таҥан оҥоруу хайдах эбитий? Ол киинэ буоллаҕына үстэ төрүүр. Бастаан буоллаҕына сценарий кэмигэр оҥоһуллар. Онтон уһуллуу кэмигэр өссө уларыйар киинэ. Онтон таҥан оҥоруу кэмигэр өссө уларыйар диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына сценарийттан бу оҥоһуллан тахсыбыт киинэ иһин биир атын буолар. Тыаһа-ууһа бу композиция өттүн Эллэй Васильев оҥордо, дии? Бу киинэ уопсайынан элбэх дебютант үлэлээтэ. Барыта маннык эдэр уолаттары, кыргыттары хомуйаатаатыбыт. Ол иһин буоллаҕына бу хаҥа хамаанда хомулунна диэххэ сөп. Ол иһин били хайда эрэ урукку киинэлэртэн арыый ураты соҕус тыыннаах буолла диэн. Оннук ээ. Элбэх киһи ону билиэти көрбүт буолуохтаах дии. Ата бу билигин аха киэҥ дьон киэҥ биһирэбилигэр таҕыста, киинэни көрбүт буолуохтаахтар. Киинэ проката төһө үчүгэйдик бара турарый уонна төһө хаччыны киллэрдигитий? Аны капыйкатыгар дылы этэмнэ. Хаатыр быһа холоон диэбит курдук. Киинэ этэҥҥэ ааста сөп. Оннотон бу күн бүгүҥҥэ ылы көстө турар. Көрбөтөх дьон баран көрүөхпүтүн сөп. Оннотон билигин тас куораттарга тахсар баҕа санаалар бааллар. Холобура бу ааспыт нэдиэлэҕэ Владивосток куоракка көрдөрдүбүт. Онтон холобура Хабаровскай, Москва куорат, Питер. Это мечта буолла. Баҕа санаа хаһан баҕар туолуо диэн этэ эрэнэбит. Оннотон киинэ билигин холобура Хаха киинэтигэр иккис миэстэҕэ сылдьар. Кассовай сборынан. Кассовай сборынан дьэ. Олус улахан көрдөрүү дьэ. Онтон бу киинэ эн иккис киинэҥ буолар. Онтон бу Иннокентий Орестов бу Зина оруолун толорооччу. Кини бастакы киинэтэ да? Кини дебюта буолар буолла дии. Онно бу иннинээҕиттэн кини бэйэтэ в основном киинэҕэ операторынан үлэлиир, уот туруорааччытынан үлэлиир. Уонна артыыс быһыытынан бу бастакы киинэтэ буолар. Олус табыллан олох били оруолугар киирэн туран оонньообут этэ дьэ. Оннук уонна били эр дьоннор дьахтар обраһын толоролоро эмиэ уустук буоллаа дебит. Аны хайдах эһиги итинник Иннокентийтын Иннокентийи кытта хайдах сүбэлэһэҥҥит маннык биир тандем буоллугутуй? Эти буолла 19 сыллаах эппитим курдук хаас эмискэ холобура реклама устаары сылдьыппыт онно баһаалыста кыыс булбатахпыт сөп кэрэ аҥаар булбатахпыт онно ыламмыт таханнарам истэхпит диэн онно киһибит наһаа үчүгэйдик оонньоон көрдөрбүтэ онно онтон ыла бу күн бүгүҥҥэ ылы оонньуу сылдьар Эчэспэтэҕэ да буолбаппын игин диэн. Оттон туох диэххэ эбий? Кыратык өсөһөр булда. Бэйэтэ эмиэ олус творческай киһи Иннокентий. Аха, билигин бу биһиги каналбытыгар эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Аха, ону тэҥэ билигин филармония театрыгар бэйэтэ операторынан үлэлиирди. Оннук онон бу киинэҕэ даҕаны тус олоҕор даҕаны олус ураты киһи буолар кини. Аха, бэйэтэ творческай буолан артыстыыр. Хэпоттон Леха обраһа эн аан маҥнайгытын хайдах ылыммыккыный? Холобура хайдах кэлбитэй бу образ эйиэхэ? Аха, бу образ эмиэ эмискэ ол 19 отон образ диэн хадыр бэйэм дэриэбинэҕэ улааппыт буоламмын куруук туохха сылдьар буоллаам хотон үлэтигэр тыа от үлэтигэр диэбит курдук онно оннук сылдьаммын бэйэбин маннык бу бу сылдьар эппин мин диэ курдук гадик төрөтөн таһаарбытым диэбит. Сөп күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Кылгас тохтобул кэнниттэн өссө биирдэ көрүстэхпит буолуохтун күндү көрөөччүлэр биһиэхэ ыалдьыттардаах олорбут Алексей Михайлов уонна Анатолий Яковлев бу Леха Зина уонна Леха операция хвост и вымя диэн киинэни оттон үгүскүт бу прокакка бара турарын, кинотеатрдарга көстө турарын бэлиэтии көрөр буолуохтааххыт. Олус интэриэһинэй ыалдьыттар, олус интэриэһинэй киинэ. Онтон бу саха көрдөрөр иһитинэр компания бу киинэҕэ олус элбэхтэ көстөр диэххэ наада. Биһиги компаниябытыттан бэлиэ бу тутаах ыытааччыларбыт Михаил Сергеев, Карина Семенова оруолларга тиксэн оонньообуттара. Онтон бу эһиги киэҥ эйгэҕэ көрдөрөр санаалааххыт дуо бу Арассыыйа атын куораттарыгар? Эбэтэр номнуо көрдөрө сылдьаҕыт дуо? Оттон ити боппуруоһун убайым Степан Бурнашов ыыта сылдьар интернет площадкалары кытта. Онно этэҥҥэ буоллаҕына дубляж оҥорон баарыммыт таһаарыахтаахпыт. Табыллар ини. Эпэтэн бэйэн иккис киинэн болар буоллаҕа дии бубат да Бастакы киинэтэ бу Аскалон Барашков Мотор Леха диэн этэ дии. Ото ити ити киинэ конечно үс сылы быһа уһуллубута сөп. Оннотон все-таки оҥоруллан таҥыллан таххыбыта. Онна тахсар бириэмэтэн наһаа табыгаһа суох буолан, конечно, туох оҕус этэ. Ыарахан тардаах этэ диэн курдук. Били хамсык бириэмэтэ этэ дии. Первый блин комом диэн курдук. Бастакын биир на опыте оҥоруллубут киинэ, оннотон эн киинэлээхпин диэн дэнэбин диэн курдук. Да дьиҥинэн үчүгэй баай киинэ. Оны иккистээн баҕар таһаарыахпыт да. Эрэнэбит. Баай киһи көрбөтөх этэ. От ити Зиналыын дии вайнаргытын үгүс киһи көрөр буолуохтаах, үгүс киһи онтон күлэр буолуохтаах. Кырдьык бу олоххо баар көрүдьүөс түгэннэри эһиги устаҕыт, көрдөрөҕүт, олус боростуойдук, судургутук дьоҥҥо тиийимтиэ буоларын гына дии. Ону идеяларгытын эһиги иккиэн токкуйдаан таһаарар буллаххыт дии. Тиэмэлэргитин хайда булаҕытый онно? Тиэмэлэри буллаҕына көрсөн баарыммыт маны устуохха, ини устуохха дии-дии хайыбыт уонна билиҥҥи бу бириэмэҕэ туох обсуждаемай система баарбытын учулуй эттэххинэ ол бириэмэтин таарыйа сатыыбыт уонна оттон холобура иккиэн онно манна айанныыбыт ээ улуустарынан иин онно сылдьаммыт маннык устуохха инник устуохха диэн эмиэ наһаа үчүгэй санаалар это маннык идеялар тиийэн кэлэллэр. Бу киинэни көрөн баран үгүс киһи маннык ыйытыкка кэлбит буолуохтаах. Салгыытын, салгыытын көрдөрүҥ эрэ бука диэн диэн. Салгыыта көстүө да? Отон салгыыта этэргэ отон киһигээн эттэххинэ уже почти уһулла сылдьар диye курдук да. Сценарий уһулла сылдьар. Онно этэҥҥэ уһуллаҕына бу хаҥа дьыл кэннэ устан хаалыахтаахпыт. Оннуттан этэҥҥэ буллаҕына диye курдук эмиэ эһиил кэлэр сылга тахсыахтаах. Сепата Анатолий тыас уус өттүгэр эн бу киинэни таҥан таһаардаҕын дии, ото салгыы өссө даҕаны эмиэ үллэһэр былааннааххын. Иккис чааһы баарбын диэн. Киинэҕэ бу тыаһы-ууһу таҥыы, бу киһи саҥатын били олох үчүгэй хаачыстыбалаах гына тиэрдии улахан үлэттэн тахар буоллаҕа дьэ. Хас биирдии бу этиилэрин, хас биирдии муусукатын, бу дорҕооннорун барытын таҥан оҥороҕун, ону көмөлөһөөччүлээххин дуу, барытын бэйэҥ оҥороҕун дуу? Конечно, бэйэм соҕотох буотахпын. Сылай хамаандалаахпын. Онон быйыл буоллаҕына, бу киинэ икки ассистеннаах үлэлээтим. Икки көмөлөһөөччүлээх. Ол иһин чэпчэкитик ааста диэххэ сөп. Сөп аты баһастарда биһиэхэ олус сэргэх интэриэһинэй теманы кэлэн сырдаппыккытыгар кэпсээбиккитигэр киинэ туһунан көрөөччүлэргэ тиэрдибиккитигэр эһиэхэ махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Оту күндү көрөөччүлэрбит бу киинэни көрө илик буоллаххытына эһиги билигин Саха Республикатын бары киинэ театрдарыгар, ону тэҥэ саалаларыгар көстө турар тиийэн көрүөххүтүн сөп. сөп буолар. Ону тэҥэ өссө биир сахалыы киинэ бара турар бу кинотеатрдарга Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа устан таһаарбыт Күн кыыһа Күннэй диэн киинэтин эмиэ тиийэн көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Бу киинэҕэ сүрүн оруолларга оттон бу бары билэр артыыстарбыт оонньоотулар. Холобура бу Ольга Ника. Ника. Эстрада театрын артыыһа бар. Ону тэҥэ бу театр артыыстара эмиэ бука бары биир сомоҕо буоланнар наһаа үчүгэйдик уһуллубуттара. Оттон биһиги билигин салгыы Чурапчы улууһугар тиийэбит. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар бэлэмнэнии үлэтэ былааннаахтык бара турар. Манна биир сүрүн хайысха үйэтитии үлэтэ буолар. Ол курдук Чурапчы улууһугар Улуу Кудаҥса олорон ааспыт Дьуойа алааһын сэргэхситии, кини аатын үйэтитии буолар. Кэлэр материалга көрөххө. Ол оттотугар ол томто курдук баабытта. Торы, торы көрүҥ торы көрдөх. Итиннэ көмүллээтэр. Диэн кэпсииллэр кырдьаҕастар. Улуу Кудаҥса курдук чулуу киһи аатын олоҕун-дьаһаҕын үйэтитэр сыаллаах Улуу Кудаҥса ыллыктарынан бырайыак 2006 сыллаахтан саҕаламмыта. Биир улахан үлэнэн кини олорон ааспыт алааһыгар Мэҥэ Таас алааска киириигэ сэргэ туруоруута буолар. Бу күннэргэ Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Владимир Сивцев, бырайыак ааптара Дмитрий Попов салайааччылаах анал хамыыһыйа тахсан инники үлэни торумнаатылар. Онтон мин санаабар бу Мэҥэ Тааһы туруорууга холобура өйдөбүлэ өйдөөх киһи. Бу олоххо тулуурдаах буолуу, бу тымныы тыйыс дойдуга олорон үлэлиир-хамсыыр эйгэни үөскэтии, бу мин дойдум, бу мин дьонум сэргэм диэн өйдөбүлгэ ыччаты иитии иһин барыта сүрдээх сүдү манна киириэхтээх. Сайыҥҥы өттүгэр холобура сөргөхсүтүллэн бу эдэр краеведтарга, эдэр журналистарга аналлаах үрдээх үчүгэй творческай лааҕыр эмиэ буолуон сөп. Онон булара мин санаабар ыччаттарга аналлаах эйгэ буолуон сөп дии саныыбын. Инникитин Улуу Кудаҥса обраһын үйэтитэр бааматынньык оҥоһуллан төрөөбүт алаһыгар туруохтаах. Манна дьон-сэргэ сылдьар, үлэлиир-хамныыр эйгэтэ тэриллэрэ, маны тэҥэ кыстыыр сиригэр бырайыак чэрчитинэн оҥоһуллубут ураһаны чөлүгэр түһэрии үлэтэ былааннанар. Бу эдэр ыччаттартан билигин үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор кинини үйэтитэр уонна өрө тутар кэммит кэллэ дии саныыбын. Онон бу билигин Биһиги ыллыбыт да туруорабыт диэн буолбатах, син билигин хайа баҕарар өттүтүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөтөр үлэни ыытыахтаахпыт. Ити YouTube каналынан киинэ уста сылдьабыт диэн быһаарынныбыт. Уонна оттон научно-практическай конференция ыытыахпыт. Уонна оттон хаамай бүтэһигэр дьэ улахан комиссия буоламмыт ханан туруорарбытын, туох памятнига буоларын ону быһаарыахпыт диэн. Бу курдук саха чулуу киһитэ Улуу Кудаҥса аата үйэтитиллэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕоҕо-ыччакка тиэрдэр үлэ тиһигин быспакка барар. Бырайыак инникитин да былаана өссө киэҥ. Оксана Игнатьева, Анна Семенова, Саҥа күн Чурапчы. Чурапчыларга махтанабыт, бу курдук улуу дьоммут ааттара үйэтитиллэрэ олус кэрэхсэбиллээх дьыала. Дьокуускайга бэрт интэриэһинэй күрэхтэһии буолан ааста суоппар быраабыланы төһө билэрий, суолга куттал суох буолуутун төһө тутуһарый, суоппар идэтигэр үөрэтэр анал оскуолалар төһө үчүгэй билиини биэрэллэрий? Урут Союз саҕана бу курдук суоппардарга аналлаах күрэхтэһии элбэхтэ ыытыллар эбит. Кэнники кэмҥэ симэлийэ быһыытыйбыт көрүҥү Автомобильнай спорт федерацията сөргүтэн эрэр салгыы биһиги кэллиэгибит Ньургуяна Егорова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Үс хатыҥа массыына тохтобулугар анаммыт асфальт балаһааккатыгар суоппардар билиилэрин, сатабылларын тургутан көрөллөр. Биир да фигураны хамсаппакка, конуһу суулларбакка бириэмэҕэ араас мэһэйдэри туруохтаахтар. Урукку сылларга маннык күрэхтэһиилэр элбэхтэ ыытыллаллара диэн тэрийээччилэр кэпсииллэр. Быйылгы сылга бу иккис көрсүһүүлэрэ. Атырдьах ыйыгар 11 кыттааччы баар эбит буоллаҕына, билигин 25 буолбуттар. Манна үс автооскуолаттан, профессионал дьонтон, спортсменнартан ураты ким баҕалаах тимир көлөтүнэн холонон көрдө. Ол иһигэр Нам, Уус Алдан суоппардара кытыннылар. Смысл соревнования – это автомногоборье. Вот мы приезжаем в ГАИ, сдаем экзамен, Здесь примерно то же самое, как мы сдаем экзамен, только все намного интереснее, все сложнее, может, более где-то профессиональнее и под секундомер. Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж бу күрэхтэһиигэ аан маҥнайгытын кыттар. Түөрт массыынаны, алта кыттааччыны аҕалбыттар. Федерацияны кытта соглашение түһэрсэммит оҕолорбутун кружок автомотокулууп тэрийэн уонна оскуола оҕолорун хаҥа мастерскойбутугар кэлэннэр дьарыктанан бу биһиги оҕолорбут автомотоспорка үчүгэйдик ыстаннар, үчүгэй спортсменнары таһаарар туһугар колледжка бу быйылгыттан үлэ хаҕалаан эрэбит. 5-6 сыллааҕыта кэлбит идея олоххо киирэн тэрээһин биир үксүн автооскуолалар төһө үчүгэй билиини биэрэллэр эбитий, курсааннар үөрэҕи төһө ылыналларый, массыынаны ыытыы культурата баар дуо, онтон да атын сатабыллары чочуйуу, суоппардар маастарыстыбаларын көрүү курдук ыытыллар. Тэрийээччилэр инникитин Россия күрэхтэһиитигэр кыттар баҕалаахтар. Манан федерация быйылгы дьылын сабар, онтон кыайыылаахтары сэрэтэ күн ааттыахтара. Нюргана Егорова, Сара Неустроева, Георгий Григорьев, Саҥа күн. Хаҥалас улууһун Нөмүгү олохтооҕо айар куттаах Павел Павлович, Павел, Павел Павлович Яковлев оскуола үөрэнээччилэрин түмэн үөрэҕи таһынан музыка эйгэтигэр уһуйар. Тыыннаах дорҕоону сэҥээрэр оҕолор ис дууһаларынан ылларан дьарыктаналлар уонна бу оскуола үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн учууталларын оҕолор олус таптыыллар, убаастыыллар уонна ытыктыыллар эбит. Сиһилии Сардана Худогизова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Хас биирдии оҕо хатыламмат хартыына, кини эйгэтин, ис туругун, ис дууһатыттан музыкальнай инструмент нөҥүө оонньоон таһаарар. Нөмүгү нэһилиэгин төрүт олохтооҕо Павел Павлович Яковлев Ой орто оскуолатын иһинэн үөрэнээччилэргэ музыка куруһуогун салайан үлэлэтэр. Оҕолор хас биирдиилэрэ биэс араас инструмеҥҥа оонньууру сатыыллар, ону барытын үөрэтэргэ наһаа судургута суох диэн Павел Павлович санаатын үллэстэр. Ыларбар сулуктарын барабан терес билэбин, оонньотобун барабаҥҥа үтүгүннэрэбин. Онно хайы уонна тен синтезаторга хайаан бартан сулуктарын бастаан билэбин. Сулуктаах ону сразу биллэр. Үөрэнээччилэр атын дьарыктарын кытта аттаран, ВИА куруһуокка нэдиэлэҕэ түөртэ сылдьаллар. Оҕолор үөрбүтүнэн киирэн кэлэллэр. Оччоҕо мин тулам сырдаабыкка дылы буолар диэн Павел Павлович астына кэпсиир. Бэйэм уруок ааҕар курдук киэһэ музыка истэн ман гитарабынан маннык таһааран ырыаларын таһартыыбын. Наһаа хойут арыт 12 да таһааран иин били уруок ааҕар буолан диэн биэр оннук. Оннук утуйар да кэбиһэбин. Отуттан тахса сыл устата Павел Павлович элбэх көлүөнэ ыччаты музыка эйгэтигэр сыһыаран, уһуйан таһаарда. Ол курдук үөрэппит уолун оҕото Надя Филиппова аҕатын туйаҕын хатаран, билигин ансаамбыл тутаах киһитинэн, барабааҥҥа оонньооччунан олорор. Барабааны сөбүлүүбүн айттатаххына күүһүм барыта таххан кэлэринэ тоох хайдах эрэ буоланаа ньугбар үөрэбин, көтөбүн. Истэрим сайдар диэханыбын атын туохтар инструменнар ньулурдуктарына барытын истиэхпин наада буолаа уонна батыһа дьиэхпин наада буолаа диэтигэр. Ансаамбыл репертуара киэҥ. Толорор ырыаларын иһигэр саха норуотугар аатырбыт Чолбон бөлөх ырыалара үгүс. Репертуардарын биир чаҕылхай нүөмэринэн Павел Павлович бэйэтэ суруйбут айымньыта буолар. Хас биирдии оҕо бу ансаамбылга тургутуга ааһан киирэр. Алтыс кылаас үөрэнээччитэ Ярик Стручков ансаамбылга быйылгыттан дьарыктанар. Кини эмиэ ансаамбыл кыттыылааҕа буоларын быһыытынан, хайа баҕарар инструмеҥҥа оонньуур сатабыллаах. Гитараҕа оонньуурум миэхэ бэйэбэр эрэли биэрэр диэн санаатын үллэстэр. Мин семьябын кытта вияҕа иһиллибитим аҕыйах ый буолла. Ону кыйам гитараҕа оонньуур, аналлыыр. Мин эмиэ баска оонньуубун. Аҕам барабанщик, анна балтым эмиэ синтезаторга оонньуур. Оскуола иһинэн тэриллэн үлэлиир музыкальнай куруһуокка Павел Павлович салалтатынан сүрбэттэн тахса оҕо дьарыктанар. Үс бөлөҕү таһынан биирдилээн оҕолор гитараҕа, барабааҥҥа үөрэнэллэр. Музыка оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар, Култууралаах дьон буола улааталларыгар көмөлөһөр сүдү күүс буолар. Сардана Худайгизова, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Хаҥалас, Дьокуускай. Бай байылыат байанай ыйа саҕаланна, бүгүн сэтинньи ый маҥнайгы күнэ күндү көрөөччүлэрбит. Ото билигин бассарда кырачаан биир көрөөччүбүт. Туран номнуо үлэлии сылдьар видеотын хартыскалаан видеоҕа устан ыыталлар кырдьык даҕаны. Сэтинньи кэллэ, тымныы түстэ, дьиэ иһин конопати гынар кэм кэллэ. Дьиэҕит сылаас буоллун, туруккут чэгиэн буоллун уонна ылсыбыккыт ылбарыта ылбаҕай буоларыгар баҕарабыт. Олус сэргэх видеоны көрөн аастыбыт. Күндү көрөөччүлэр манна эҕэрдэлэр киирэллэр. Күндү кыспытын Сардаанын төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ диэбиттэр Сардаанаҕа эҕэрдэ. Күндү көрөөччүлэр туруккут тубустун, үөрүү-көтүү үксээтин, бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик аастын. Аныгыскы көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.